Gbɛtɔ́ nyɛ ɖagbe kpɔ́tɔ́ Royal TV Bénin tɔn lɛ́ɛ, ɖɔ nǔ ɖokpó ɖokpó nɔ mitɔn lɛ́ɛ bó gǎn fínfɔ́n mitɔn byɔ́. Kpódó ami nɔ zima lé fí ɔ́ wɛ nyí akpótí mi kpɔ́n nɔ xwe yɛ ma dó gbɛjítɔ́ Royal TV Bénin tɔn. Bɔ nǔwiwa ɖě kɔn wɛ mǐ ɖe fí wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ toxó. Ɖó a mɔ jǎn ɖě mɛ mǐ jínjɔ́n kɛ́ɖɛ́, toján jí wɛ mǐ jínjɔ́n lobo ná kɛ nu dó toxó wú. Toxó nyí nǔwiwa ɖaxó ɖě wɛ mǐ zé ɖó xwé lɔ́ gbe fí lobo mɔ tɔn nɔ kɛ nu ɖó nǔ ɖě ɖe jijɔ ɖe to lɔ́ mɛ bǐ kpákpátá wú. Nǔ ɖě nyí nǔ lobo ɖe nǔglɔ́, bó ka nyí nǔ bó ɖe wuyi mɛ, alo é ɖe gbangba, bó ka ɖe jijɔ toxó lɔ́ mɛ bɔ é zɔ́n mɛ ɖě ɖe la, alo mǐ mɛ ɖě ma dɔn sɛkpɔ́ xó ɖé lɛ́ɛ, bɔ mǐ mɔ nɔ mɔ nukúnnú jɛ go, mǐ lɛ́ɛ mǐ zé nǔwiwa ɖó te lobo nɔ tá myɔ dó nǔ énɛ́ lɛ́ɛ jí. Bɔ nǔ ɖě jɔ sɛvla ɖokpó mɛ nɛ́ mǐ jínjɔ́n ayǐ kɛ́ɖɛ́, mǐ nɔ sɛ sín wú ná lobo nɔ vlɔ́n kan étɔn bɔ gbɛtɔ́ ɖě ɖe Benɛ́ to mɛ fí kpódó mɛ ɖě ɖe la lɛ́ɛ kpó, yě mɔ tɔn nɔ mɔ bó nɔ yí kpɔ́n, bó mɔ tɔn nɔ ɖe ayi ɖ'ayǐ ná, bó sɔ́ nɔ cyán nǔnywɛ́ sukpɔ́ zɔ́n mɛ. Bé té dɔn mǐ wá é kɔn. Té wɛ nyí tɛnígbe azǎn 26gɔ́ liyasun xwe fó 21gɔ́ ɖě mɛ mǐ ɖe tɔn. Mǐ wá jínjɔ́n ayǐ ɖe fí ɔ́, ɖi ɖokpónɔ akɛn wɛ nɔ nɔ é kɔn ǎ. Ɖi kpódó azɔngbɛ́ ce tɛgbɛ tɔn kpó mɛɖaxó azɔngbɔ kúmagbɔ. Wíwɔ́sú mɛ tín ó wá jínjɔ́n xɔ lɔ sá fí ɔ́, nɛ́ ɖɔ mɛ ɔ́ lɛ́ɛ mǐ kpé agbo ján kɛ́ɖɛ́. Ɖi ɖɔ xó ɖé xó bɔ alɔ mǐtɔn nu dě ɔ́ lɛ́ɛ, mi lɛ́ɛ mi tɛ xwé gbe, mi nɔ mɔ kpɔ́n bó ka nɔ se, mi nɔ se bó sɔ́ nɔ mɔ yɛ tɔn kpɔ́n. Nya nɛ̌ a cí gbɔn? Nɛ̌ un ɖe lɔ nya nɛ́? É má nylá nɛ́. Nǔgbó a? É dó gěsí ɔ́ ɖě un ɖe nyɔ́ nukún. É má nylá, é má nylá. Nɛ́ sɛvla lɔ mɔ ɖɔ nɛ́ ɖɔ émí ɔ́ we kpɛɖé, a wá alǎká towe nɔ tɔ́n kpɛɖé, é bló ɖɔ bé cyán ɖu é tɔ́n we. Ɖó wlǐ ɖu wlǐ sá ma ɖi ké klókló ná ɖó ɖa vɛ́. Xó wɛ. Dó gbe agbɛtɔ́ yɛɖagbe kpɔ́ntɔ́. Má ɖɔ dó mɛ lɛ́ɛ kpowun, xó wɛ. Gbɛtɔ́ ce yɛɖagbe kpɔ́ntɔ́ Royal TV Bénin nɔ lɛ́ɛ, mi kú cɛ dó azǎn ɖagbe ɖagbe élɔ́ bó kú dó ta ɖagbe. Mawu ná ɖi ké bɔ ta ɖagbe lɔ mi ná nɔ fɔ́n bó nɔ mɔ ján wɛ ɖó nɛ́ a fɔ́n lě ta ɖagbe wɛ. Ta ɖagbe tawun wɛ. Mawu ná ɖi ké bɔ ta ɖagbe é ná nɔ nyí ɖokpó ɖokpó nɔ mǐtɔn lɛ́ɛ tɔn bɔ sɛ ɖě mǐ zé jɛ yi ɔ́, é ná nyí sɛ ta ɖagbe tɔn, é ná nyí sɛ akwɛ́ tɔn, alanmɛsyɛ́n hunsin ɖagbe tɔn. Ná mɛ e ko nɔ kpɔ́n mǐ lɛ́ɛ bǐ kpákpátá, ɖó yě lɛ́ɛ mɛ vo, mǐ lɛ́ɛ mǐ má tíin ɖe fí. É ná cɛ ná fan club toxó zinmɛ lɛ́ɛ, un hun azǎ mi, mi kú cɛ dó mɛkpínkpɔ́n kpódó yɛ̌yi kpó. Bé té un ɖi ɖɔ zima lé xó ɖé nyí xó bó ɖe alɔ nu ná mɛɖaxó azɔngbɔ kúmagbɔ wɛ. É ná zé xóta lɛ́ɛ ɖó alɔ awǒtomɛ ná mi, bɔ mǐ lɛ́ɛ mǐ ná jɔ agɔ yi gǔdo hwɛ̌ bó ná lɛ́ kɔ wá bó ná vlɔ́n ta xó lɛ́ɛ. Nǔgbó wɛ ná zé xóta lɛ́ɛ ɖó tomɛ ná mi dandan ɖó énɛ́ kɔn wɛ mǐ wá sín fí. Toxó nǔ ɖé nyí nǔ bó jɔ ɖe to mitɔn mɛ fí, bɔ mi tɛ ɖe fí ɖé kpékpé mi ɖó ná nyí sisetɔ́ wíján wɛ mǐ nɔ bló ɖe fí. Ayǐhɔ́n ɔ́ mɛ din bɔ mi ka wó sɔ́ nyí wǐwá e kɔntɔ́. Yě wú ɖě nyí toxóɖɔgbɛ́ akpáxwé 20tɔ́ to mǐtɔn yɔ́ tɔn lɛ́ɛ, yě jínjɔ́n ayǐ bó lɛ tamɛ kpɔ́n bó ɖɔ xó susu, bó ɖe nǔ su dó ali jí, mǐ ná ɖó xa yětɔn ami. Mɔ̌ ɖokpó lɔ axɔ́lú ɖaxó gbowungbowun hwɛndo tɔn, é ɖe hunsi étɔn lɛ́ɛ tɔn, mǐ ná sɔ́ ɖó xa xó énɛ́ tɔn ami. Xó ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ sɔ́ gɔ́ ná bó ɖe fí kpɔ́, bɔ mǐ ná tíntɛ́n dó ami bɔ é ná jɛ hǔngbé bó lɛ́ jɛ gǎngbé. Mi kpɔ́n mǐ lɛ́ɛ kpódó yɛ̌yi kpó. Kpɔ́n mǐ ná kpɔ́n mǐ kpó yɛ̌yi kpó ɖó xó ɖé ɖo alɔ nú mǐ te lɛ́ɛ, é má hwe xwɛ ɖě kpékpé. Mi gbɔ ɖɔ mǐ ná yi gǔdo dɔ̌n bó yi mǐ atán ɖokpó bó ná lɛ́ kɔ wá, hwɛ̌ cóbɔ xó lɛ́ɛ mǐ ná vlɔ́n kan ná mi. Mɔ̌ nɛ́ gbɛtɔ́ yɛɖagbe kpɔ́ntɔ́ Royal TV Bénin tɔn lɛ́ɛ, nǔkpɔ́ntɔ́ nɔ ɖe te bɔ hansinɔ nɔ ba yɛ̌yi, bé xó ɖě ɖe alɔ dó lɛ́ɛ mɛ ná wá azɔngbɔ kúmagbɔ. A ma ná vlɔ́n kan yětɔn bó ɖe mɛ lɛ́ɛ yě ní byɔ́ gbǎ ɖó yětɔn mɛ kpó mi kpó a? Dandan nǔkpɔ́ntɔ́ mɛ nɔ te kpowun bɔ hansinɔ nɔ zɔ́n ɖe wí ɖé mɛ ba sɔ́ é ná ɖɔ nǔ kpowun bá jɛ han jí jí bɔ gbɛtɔ́ ɖě nyí mɛkpɔ́ntɔ́ ɖagbe lɛ́ɛ yě ná jɛ akwɛ́zán jí bó ná jɛ bɛ̌n mɛ byɔ́ jí. Amɔ̌ mǐ lɛ́ jɛ din nɛ̌ mi ka zán mǐ gbɔn lɛ́ɛ? Yě zán, yě ka sixú mɛ xɛ ɖě xɔ ɖě mǐ nya gbɔn ná yě ɖe a? Kwɛ́zán mǐ ɖe. Mi kú cɛ dó akwɛ́zínzán nǔkpíkpa mi gbé un ja wɛ zɔ́n bɔ un gbɔn flɛ́n. Mi kú cɛ dó akwɛ́ ɖó yě jɔ gbɛtɔ́ dín yě nɔ kpɔ́n mǐ lɛ́ɛ tawun. Ná ɖɔ ami ɖɔ nǔ ɖé nyí nǔ bó jɔ ɖe to mǐtɔn mɛ fí wɔ̌bútɔ́ lɛ́ɛ kpódó to ɖě lɛ́ dó é lɛ́ɛ kpó wɛ mǐ ná ɖó xa xó ɖokpó ɖokpó dɔn ami. Yě lɛ́ɛ yě jínjɔ́n ayǐ tawun, yě wú ɖě nyí toxóɖɔgbɛ́ akpáxwé mǐmá mɛ 20tɔ́ ɖe gǎnsísɔ́ sín ali nu. Yě dɔn yěɖée lɛ́ɛ kplé bó lɛ tamɛ kpɔ́n bó ɖɔ xó sukpɔ́ sukpɔ́ ɖe Dangbo Béova Glazíze yi jǐtɛn ɖaxó gbowungbowun Dangbo tɔn. Yě ɖɔ xó sukpɔ́ dó nɛ̌ toxóɖiɖɔ lɔ ka ɖe nukɔn yi gbɔn, nɛ̌ nǔ lɛ́ɛ ka ɖe cící gbɔn. Gbɛtɔ́ sukpɔ́ sukpɔ́ zé gbe dó jǐ, mǐ dɔn vǎn mǐtɔn kpódó yɛyímɔ mǐtɔn kpó sɛkpɔ́ yě bó wlí yɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ kpódó xógbe mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ kpó ami, mǐ kpínkpɔ́ntɔ́ kpódó yɛ̌yi kpó. Mɛ ɖě wlí yɛ énɛ́ lɛ́ɛ wɛ nyí Tatiana Bonu kpódó Eric Kúcikɔ kpó. Nǔwiwa lɔ nyí nǔwiwa ɖé bó jɛ acɔ́ ɖaxó, bɔ mǐ zé kɛ́n tɔn ná mɛ e nɔ kpɔ́ bó ɖe gbetakɛn tɔn bó ɖɔ a, nǔwiwa lěhunkɔ nyí nǔwiwa bɔ mì ɖó wá bló, bɔ mɛ e nyí toxóɖɔtɔ́ wunmɛ wunmɛ lɛ́ɛ, akpasa wɛ a, sɔ́ wɛ a, ayǐɖóhwɛɖó wɛ a, akwɛ́wókún wɛ a, mɛ bǐ ná kplé ɖó fí égbé, bó ná gba ta bó ná nɔ kpɔ́ bó ná ɖɔ a, ɖěe mǐ nɔ gbɔn wá yi wɛ, est-ce que é nyí nɔ mɔ̌ é nyɔ́ a? Nɛ̌ mǐ ná nɔ gbɔn din káká bɔ sɔ ná mɔ tɛn nyí politique dali ɔ́ ná mɔ tɛn nyí nyɔ̌ná toxo mǐtɔn lɛ́ɛ. Xóta tíntán ɖě ɖɔ xó dó fí ɖé mǐ tlɔ́n káká káká wá jɛ égbé wɛ, nɛ̌ mǐ wa nǔ gbɔn ɖo politique sín ali jí, bó wá wegɔ́ ɖě ɖɔ xó dó nǔwiwa mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, ɖagbe tɛ́ tɔn mǐ gbɔn, mǐ mɔ ministre a, mǐ mɔ député a, mǐ mɔ mɛɖé mɛɖé bɔ é nyí togán ɖaxó ɖaxó ɖo tomɛ fí a, kpódó égbézán jí ɔ́, nɛ̌ mǐ ná wá gbɔn bɔ nukɔnyiyi ná tíin nú mǐ ɖo politique sín ali ɔ́, nǔwiwa atɔn lɛ́ɛ ɔ́, xóta énɛ́ lɛ́ɛ bǐ nyí xóta ɖagbe, bó ná nǔnywɛ́ mǐ, bó flín mɛ yɔkpɔ́vú ɖě wá din lɛ́ɛ, jɔwunjɔja lɛ́ɛ ɖɔ a, mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, lě lě wɛ è blǒ politique gbɔn ɖ'ayǐ. Nyɔ̌ná lě mǐ mɔ ɖ'é mɛ. Fí lě lɛ́ɛ wɛ mǐ jɛ ayǐ ɖe. Bɔ tagbɛ́ngbakpɔ́n lɛ́ɛ wá zɔ́n bɔ nukíkɛ mɛ ɖokpó ɖokpó ɖě wá fínɛ́ lɛ́ɛ tɔn wá ná mǐ nǔnywɛ́ ɖé lɛ́ɛ, bó xlɛ́ ali mǐ bɔ ɖě mǐ ná sɔ́ bló gbɔn, bɔ mɛxó mǐtɔn nyí ɖagbe ɖě wá lɛ́ɛ mǐ ná gbɛ́ kan d'é nu. Fí e jɛ ayǐ ɖe, ɖě mǐ ná bló gbɔn ma jɛ ayǐ ɖe fínɛ́ bó ná mɔ tɛn yí nǔnywɛ́, bó ná dó ɖe walɔ ɖagbe, bó ná zun zɔnlin ɖagbe wɛ, mǐ ná yí nǔnywɛ́ ɖe fínɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, énɛ́ lɛ́ɛ jí mǐ kɛ nu dó bɔ é nyí nǔɖé bó jɛ acɔ́ ɖaxó. Nǔwiwa ɖagbe wɛ, mǐ ɖe nǔwiwa énɛ́ ba din é lín. Ɖó mɛɖé ma sɔ́ zɔn fí ɖé, bó wá bló to mǐtɔn ɖó ǎ mǐ. Mǐ lɔsú lɛ́ɛ wɛ ná bló to lɔ ɖó. Bɔ nǔwiwa tée tɔn, mǐ ná byɔ́ ɖɔ ní ma fó ɖó tée tɔn jí wé, yě ní sɔ́ bló susu. Yě ka ná bló, yě ní ɖɔ, yě ní lá dó gbɛ lɔ jí, ní gbɛtɔ́ ní su. Ɖó mɛ e nɔ bló politique ɖe wěmɛkpɔ́nla mɛ ká yi tɔ́n Missérété Avrankou, mǐ su. Nǔɖé lɛ́ɛ ka hwihwe dó mǐ, mɔjɛmɛ hwe dó mǐ ɖe to lɔ mɛ. Xó ɖě e ɖɔ mǐ te din lɛ́ɛ, ní mǐ sɔ́ zé ɖó walɔ mɛ, bó ɖe goyíyí wǎngbɛ́ ná ce jɛ́n ná bí zɔ́n mɛ. To lɔ ná yi nukɔn, wěmɛkpɔ́n lɔ ná yi nukɔn. Mǐ wa azɔn káká bó gba ta mǐ kpɔ́n káká, bó wá zé ɖ'ayǐ ɖɔ mǐ ná bló café politique. Café politique lɔ, mǐ zé politique ɖ'é mɛ. É nyí ayǐkpíkplé ɖé nǔnywɛ́tɔ́ lɛ́ɛ tɔn, bɔ è nǎ jínjɔ́n ayǐ bó gba ta mɛ kpɔ́n ɖó toxó ɖiɖɔ lɔ sín nǔwiwa wú, ɖěɖě mǐ nɔ bló gbɔn ɖe forum mǐtɔn lɔ jí wɛ. É sur la 20e, mǐ ná jínjɔ́n ayǐ bó gba ta mɛ kpɔ́n ɖó toxó ɖiɖɔ sín nǔwiwa ɖě yi gbɔn tɔn hweɖénu ká jɛ hweɖénu wɛ. Ɖě ná sɔ́ yi gbɔn nukɔn mɛ bó ná nyí ɖagbe ná ayǐgbá mǐtɔn, nǔ nɛ́ tokpɔnla mǐtɔn lɛ́ɛ, ɖě ɖɔ 20e ma ɖó kotɔ́, circonscription électorale tɔn lɔ, ɖě ná nyí gbɔn ɖagbe ná mǐ bɔ è zɔ́n Avrankou káká tɔn gbɔn Bonu sín wǔ e mǐ ɖe ɖo fí égbé. Ɖě mǐ ka nɔ bló gbɔn ɖ'ayǐ bɔ é nyɔ́ a? Mɔ a? Nɛ̌ mǐ ná bló gbɔn nukɔn bɔ é ná vɔ́ nyɔ́ hú gǎn ɖě ɖe gbɔn sɔ́ ɖ'ayǐ wɛ? Awu ɖě mǐ wlé bɔ nǔ ɖě mǐ wa te din ma nyí gǒdó tɔn wɛ, é ma nyí tíntán bó nyí gǒdó tɔn wɛ nyí ɖɔ a mɔ xó ɖě ɖɔ fí égbé te din lɛ́ɛ a? Mɛ e wá ɖɔ xó ɖó xó jí lɛ́ɛ, a mɔ gbɛtɔ́ ɖě wá ɖɔ xó ɖó xó jí lɛ́ɛ a? Ní ɖɔ wěma yětɔn tɔn, bɔ a mɔ fífó mɛ fí din mɛ lɛ́ɛ ɖésú ɖo byɔ́ ɖe ɖɔ mǐ ní vɔ́ bló ɖěvo ha ɖokpó, yě vɔ́ ɖo gbesisɔ bó ná vɔ́ wá ɖěvo ha ɖokpó. Donc ɖiɖa tɛnmɛ ɖokpó wɛ mǐ ó zé afɔ énɛ́ ɖ'ayǐ ɖe ɖɔ ní mǐ bló ɖokpó ɔ́ jɔ, é ná jló mɛ ɖěvo ján wɛ, bɔ mǐ ɖésú mǐ ka vɔ́ tito mɛ. Ɖěe mǐ ɖésú wɛ ná hɛn lɔ̌ ɖó wǔ, mǐ ka vɔ́ dó gǒ yětɔn bó fɔ́n jɛ jí, bó azɔn yětɔn wa bɔ malín malín mɛ din, mǐ ná vɔ́ dó zo gbějí ná ɖěvo gɔ́ ná, bɔ mǐ ná vɔ́ se. Flɛ́n ɖokpó lɔ wɛ ná nɔ bó ná ɖɔ awe ɖɔ zima mɛ élɔ́ lɛ́ɛ cɔ yě ɖo kplɔ́ nya wɛ, yě wú ɖě nyí toxóɖɔgbɛ́ ná dó ɖó gǎn sɔ́mi sɔ́mi mǐ má mɛ kotɔ́ lɔ flɛ́ntɔ́ lɛ́ɛ nya wɛ, yě mɛ ɖě nyí tokpɔnla cyɛ́nnɛ bó ɖe mǐ má mɛ kotɔ́ lɔ mɛ lɛ́ɛ, yě cyɛ́n ɖě lɛ́ɛ kplé, yě wú nukɔntɔ́ lɛ́ɛ kpataki, nukɔntɔ́ ɖě nɔ sɔ́mi sɔ́mi sín nu bó xo ahun, bɔ sɔ́mi sɔ́mi dó nyí sɔ́mi sɔ́mi ɖe akpá yětɔn xwé lɛ́ɛ. Yě cyɛ́n ɖě lɛ́ɛ kplé bó sɔ́ lɛn tamɛ kpɔ́n dó nǔ ɖě ɖe jijɔ kpataki gbɛtɔ́ ɖě fɔ́n bó zé gbe dó jǐ bó jɛ gbɛ̌ta mɛtlɔ́n jí vanvan lɛ́ɛ, é nyí nǔ bó nyí tamɛ lɛ́ɛ kpɔ́n ayǐ susu tlala mǐtɔn van mǐtɔn sɛkpɔ́ é. Yě zé gbe dó jǐ bó ɖɔ nǔ sukpɔ́ sukpɔ́ ɖě nyí xomɛgblé yětɔn ka yí nǔ ɖě nyí nú yětɔn lɛ́ɛ, yě ɖɔ susu ami. Mɛ ɖě wlí yɛ mɔ̌hunkɔtɔn ami lɛ́ɛ wɛ nyí Modeste Daboua kpódó Émérique Asɔgba kpó. Mi kpɔ́n yɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ xá mì. Nyí ɖɔ mi mi zé Bloc Républicain, Bloc Républicain, yě zé Bloc Républicain lɔ tayǐɖi Nord tɔn, bɔ mǐ ɖɔ káká, bɔ din é ma se. Nyí ɖɔ ɖagbe ɖé tíin, Nord ján wɛ yě nɔ zé sɔ́ yi. Nǔ ma sin gǎn tótó mɔ̌, bɔ din kpo ná nyɔ́. Nyí ɖɔ yɛ ma sɔ́ nyí mɛɖé bó nyí klébé, yětɔn wɛ, a ma ja nǔ ɖokpó mɔ gbé. Mɛ ɖě nɔ hlɔ́n xú mɛ gbɔn, mɛ ɖě zɔ́n bɔ parti lɔ ɖó aɖɔ gbɔn commune lɛ́ɛ mɛ, gbɔn fí lɛ́ɛ, gbɔn village káká yi fí, yi mɛ énɛ́ lɛ́ɛ, yě ma sɔ́ nyɔ́ yě ba. Yě ma to nukɔn yi gbɛ̌ta ɔ́ to tɔn dín. Bɔ yě ma sɔ́ to vision togán tɔn, linlɛn togán tɔn, yě ma sɔ́ gbɔn sɔ́ to linlɛn togán tɔn mɛ. Tintɔn égbé tɔn, é ma nyí énɛ́ jí a nɔ xó dó mǐ ɖe. É mɛ ɖɔ mǐ a ɖɔ ɖě mǐ tɔ́n din, mǐ yi fí lě, bó yi fí lě, bó yi fí lě. Adɔ ní gbó mì fɛɛ. Alɔ ɖo alɔ mɛ wɛ fí ɖě mi ná yi jɛ lɔ. Nɛ̌ ka dɔ xwe mǐtɔn gbe lo? Ní fí ɖě mi ná jɛ é nyí xwe mǐtɔn gbe lo, má víví mi a? Bon, mǐ ka tlɔ́n parti lɔ mɛ, é ma nyí ɖɔ mǐ ɖó jló jó politique dó nɛ́ gbeɖé gbeɖé. Mǐ tlɔ́n parti lɔ mɛ, ná ɖó accompagner vision chef de l'État tɔn, parce que mɛ énɛ́ lɛ́ɛ, yě ma sɔ́ to vision chef de l'État tɔn mɛ. É ɔ́ jɔ Ajohunje wɛ, azɔ̌wlísɛ́ ce nɛ́ nyí ɖɔ a zé ali lɔ din bɔ a jɛ yi Dɔ̌njǎn wɛ, bɔ a jɛ yi Sisɛnu flɛ́n, ali lɔ ɖě ɖé ma nyɔ́ gbɔn alɔkpa ɖé kpíkpé mɛ, é jɛ zizɛ jí, é jɛ zizɛ jí bó ná ɖibla má alixo lɔ ɖó awe. Hwenɛ́nu kɛ́ɖɛ́ ní ka wá má, fítɛ́ gbɛtɔ́ ce lɛ́ɛ ná tlɔ́n bó ná yi dɔ̌n? Fítɛ́ mɛ ɖě dɔ̌n lɛ́ɛ ná ka sɔ́ tlɔ́n bó ná sɔ́ wá yi dě? É ná vɛ́ wǔ susu tlala. Yě wú ɖě nyí ali mɔ̌hunkɔtɔn zántɔ́ wɔ̌bútɔ́ lɔ sín vǐ lɛ́ɛ, yě zé gbe dó jǐ bó ylɔ́ togán toyɔdɔn lɛ́ɛ ɖɔ zínma yě ní bɔ mì ní ma jɔ hwɛ̌ cóbó ná nyí yě wá nyí wǐwatɔ́ wé, ɖó ali lɔ ma sukpɔ́ ɖi mǐ gɔ́n. Mǐtɔn yɛyímɔ mǐtɔn kpó vǎn mǐtɔn kpó sɛkpɔ́ yě zé gbe dó jǐ bó ɖɔ xó sukpɔ́. Mɛ ɖě wlí yɛ énɛ́ a mǐ lɛ́ɛ wɛ nyí Tatiana Bonu kpódó Gabɛ́n Akɔtɔnu kpó. Mi kpɔ́n yɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ xá mǐ. Dólɔ hwenu ná Kanabadu wá fí bó jló ná ɖe ali ɔ́, gbɔn wɛ mɛxó ce lɛ́ɛ ɖɔ ɖɔ ké ɖɔ nǔ énɛ́ caniveau ɖě zé gbɔn dogba lɔ mɛ dɔ̌n, é ma ɖó ná gbɔn dɔ̌n. Parce que sin ɖě tlɔ́n aga dɔ̌n bǐ, axi gbazo kpóta dɔ̌n bǐ wɛ nɔ gbɔn fún bó wá yi. Bɔ mǐ ɖó ɖɔ ké ɖɔ nɛ́ è lɛ́ nɛ́ gbɔn do wɛ fí káká yi hwɛ jí. Bɔ è má jló ná se. Hwenɛ́nu ma nyɔ́ ɖě lɔ yi gbɔn forcer, forcer, forcer bɔ yě bló nǔ lɔ. Xwé wɛ dɔ̌n, xwé mǐtɔn ɖaxó wɛ dɔ̌n. Din mɛ ɖé ma ɖɔ xwlɔ́ gbe dɔ̌n din, nǔ ɖě dɔ̌n bǐ gblé. Dě mǐ nɔ sin dɔ̌n din, ní a bo nɔ te din dě káká din a hɛn a sin. Parce que mɛ ma ɖɔ yě jí. Bon din akókó e nǔ nɔ mǐtɔn dɔ̌n bǐ gblé. Azǎn ɖíe ní azǎn ná yi azǎn tɔn ní din, é ma xwé ǎ, gbɛtɔ́ ná ko jɛ mɛ fínɛ́ din. Gbɛtɔ́ ka jɛ nǔ lɛ́ɛ mɛ fínɛ́ bó ka. Wɔ mǐ vivɛ lɔ, nɛ́ nyí axɔ́lú ní wá kpɔ́n. Ɖó é ma nyí xwé mǐtɔn wɛ ɖe ali, mǐ lɛ́ɛ ma nyɔ́ ɖě ɖe ali gbɔn, gǎn lɛ́ɛ wɛ ɖe ali. Ɖě ka ɖe ali lɔ, yě gǎn lɛ́ɛ wɛ kpo te, ɖó mǐ ma ɖó acɛ ɖé. Énɛ́ togán mǐtɔn ní bɔ mǐ wá kpɔ́n ɖě nǔ lɔ ɖe, má mɔ̌ ǎ, mɛ ɖé gbɛ́ sín nǔ wa wɛ mǐ ɖe, má wá, mɛ ɖé kú sín nu. Ó wá goudron glɔ́, ó wá goudron glɔ́, égbé ná xwe 4, xwe 5, é má tɛ yi dɔ̌n din, goudron ná sɛ́n ɖó awe. Bɔ mɔ̌to ɖaxó lɛ́ɛ ka gbɔn agba gbɔn fí, yě fi gbɔn wá yi Nord, yě fi gbɔn wá yi Niger. Donc din, ali lɔ bǐ ka nɛ́. Ali ɖé ka dɔ̌n lɛ́ɛ bǐ ó sú, bɔ ali ɖé gbɔn fí ɖé bɔ mɔ̌to nɔ gbɔn lɛ́ɛ bǐ ó sú, bɔ fí ján gbɔn nǔ bǐ ɖe, agban hún bǐ ɖe. Donc nǔ lɔ ná gblé, ajiji mɛ jínjɔ́n wɛ é ná wɛn, wɛn étɔn ní ma ka nyɔ́. Fí ɔ́ din, cyɛ́n fí din, do wɛ gbɔn fí bó dó yi dɔ̌n. É wɛ a? Caniveau do ɖaxó wɛ gbɔn fí din, caniveau do ɖaxó wɛ gbɔn fí ɔ́ din, bó dá bó yi do lɔ mɛ dɔ̌n. É ná wɛn ajiji mɛ din. Hwenɛ́nu nǔ ɖagbe ka ná jɔ. Ali lɔ, un ka ylɔ́ nylɔ́ fí, azɔ̌zɛ́ fí. Bɔ ɖěe un mɔ do lɔ ɖó lɔ, do lɔ é ma nyí ɖagbe ɖé bɔ é gǎn wá ná ɖagbe ɖé to lɔ. Donc é ná hɛn nǔgblé ɖaxó. È nɔ zé axa mɛ dɔn, è ka zé axa mɛ dɔn lɔ, è wá byɔ́ do lɔ mɛ. Kosí ɖě yi gbɔn bɔ gbɛtɔ́ ma kú ɖó do lɔ mɛ ma tíin. Hwenu a ja zizɛ gbé, a byɔ́ do lɔ mɛ. A ka byɔ́ do lɔ mɛ, nǔ nylakan wɛ. Mɔ̌to ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ ka wǐwá yi, bɔ agban dó. Do lɔ ka ɖu bɔ nǎ sɛ́n goudron lɔ ɖó awe. Ɖěe nǎ sɛ́n goudron lɔ ɖó awe, nǔ nylakan nɛ́ nǎ jɔ nɛ́. Mǐ vɛ́ togán mǐtɔn Talon ɖɔ ní tɛ́nkpɔ́n bó dɔn sɛkpɔ́ ali ɖěe ɖe Azɔ̌zɛ́ fí, Sisɛnu fí, bó wá kpɔ́n ali lɔ, bó kpɔ́n ɖěe ɖe nǔ wa gbɔn. Nɛ́ wɔzú kpɔ́n, é ma ɖe abló azǎn 3 hwɛ̌ bó nya jɛ azɔn yětɔn jí. Donc mǐ vɛ́ togán lɛ́ɛ ɖɔ yě ní tɛ́nkpɔ́n bó dɔn sɛkpɔ́ ali lɔ, bó wá kpɔ́n do lɔ. Johun fí ɖokpó lɔ, wíjá ná nɔ bó ná ɖɔ ami ɖɔ hwɛndo xɔ́lú Ganglobɛ́ Alɔmazé, kpɔzɛ zun bɔ zun fá, é ɖe hunsi énɔ lɛ́ɛ tɔn, hunsi kpɔkpɔ énɔ lɛ́ɛ, é ɖe yě tɔn, yě lɛ́ɛ din yě ó ɖi vaxɔ ka yí yě ó yi hunkpá mɛ din ó bló sun 7 nɔngɔ́ dɔn. É hun zɔn yě nu bó ɖe yě tɔn jɛ gbangba. Nǔ atɔn wɛ jɔ ɖe flɛ́n, ɖagbe kɛ́ɖɛ́ wɛ mǐtɔn. ván mǐtɔn kpódó yɛyímɔ mǐtɔn kpó bó yí nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ami kpódó xógbe yětɔn lɛ́ɛ kpó. Mɛ ɖě wlí yɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ wɛ nyí mɛɖaxó Gérard Kɔtɛnyɔ́ kpódó Jacques Ahwanjinu kpó. Mi kpɔ́n yɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ xá mì. Ɖěe lɛ̌ nyí gbɔn káká bɔ un wá ɖo hunsi lɛ́ɛ ɖe tɔ́n wɛ égbé ɔ́, mɛxó lɛ́ɛ sín acɛ wɛ. É nyí nyɛ ɖésú sín hlɔ̌nhlɔ́n wɛ ǎ. Ɖěe un wá hɔn mɛ fí ɔ́, bɔ un mɔ ɖɔ Roi ɖésú ɔ́, hun nú wɛ é nɔ wa. Nyɛ ɖésú un ka ɖo ali mɔ̌kɔtɔn jí, é wɛ un xlɛ́ alɔ dó xá ɛ, bɔ mɛ e dan ɖo ya dó ná wɛ alɔkpa ɖé bɔ é ma mɔ vivo, mɛ e vodún ɖo tagba dó ná wɛ, dan wɛ, alisa, ní è kplá wá fí ɔ́, mǐ ɔ́ fɔ yɛsu nú yě. Ní é byɔ́ ɖɔ mǐ ná xo ɖɛ nú yě, bɔ nǔ ná kpɔ́n te nú yě, bɔ è nǎ lɛ́ vɔ́ yi wɛ ɔ́, mǐ nɔ bló. É ka nyí ɖɔ xo jɛ́n è nǎ xo dó xɔ bɔ é ná nyí vodúnsi hwɛ̌ cóbɔ nǔ e ɖo wǐwá wɛ ná gbɔ nú yě ɔ́, mǐ nɔ lɛ́ vɔ́ bló. Hǔn nyɛ ɖésú sixú tunwun nǔ e zɔ́n din bɔ un wá ɖo hun xwedó xɔ wɛ égbé bó wá ɖiɖe tɔ́n wɛ ɔ́, un ɖɔ nú mi ɖɔ un tunwun ɔ́, adingban wɛ. Mɛxó ce lɛ́ɛ sín hlɔ̌nhlɔ́n wɛ, tóli nyɛ ɖó hlɔ̌nhlɔ́n ɖé ǎ. Hunxó ma bɔ wú. Ɖiɖe tɔn zángbe nɔ víví bɔ mɛ bǐ nɔ nǔ ko. Amɔ̌ ní a ma ɖó adɔgbó, bɔ hun hu cyɔ ná we, a nǎ hɔn bla jó xwedó. Parce que vodún hun ɖě hu cyɔ bɔ yě ná fɔ́n. Nɛ́ hun cyɔ ɖɔ kɔ́ mɛ, gbigbɔ dó ná nǔ susu nɛ́ ɖɔ gbɛtɔ́ kúkú é ɖe a? Alǒ é ná wá nyí mɛ bó wá gbɛ mɛ a ma ná nyɔ́ ɛ? Énɛ́ hwɛ̌ adɔgbó énɛ́ lɔ, ní a ma ko ɖó ǎ, a nǎ hɔn bó jó dó. Awǔvɛ́ ɖěvo ɖě d'é mɛ bó syɛ́n wɛ nyí ɖɔ hwɛ̌ kpó è nǎ ɖe hun su lɔ, akwɛ́ nɔ yi kú tawun. Hwɛ̌ kpó a nǎ hɛn vodúnsi vodúnsi ɖé ká hunta hunta ɖé wá tɛn lɔ mɛ. É nyí azǎn nɛ́ mɔ̌ ɖé a nǎ xɔ akwɛ́ énɛ́ nyi nǔɖuɖu ka yi ahan yi. Ní a fɔ́n hun cyɔ lɔ, bɔ é ma ko fɔ́n, wú wɛ zɔ́n hun cyɔ ɔ́ xo dó xɔ. É ma nyí hun ɖé bɔ è nɔ ɖɔ sɛ ɖokpó ná ɖe hun tɔn, sɛ we ná ɖe hun tɔn. Vodúnsi lɔ nya nɔ hun lɔ mɛ káká ná sun 3, sun 4 même, hwɛ̌ kpó bó ná wá byɔ́ mɛ mɛ. É byɔ́ mɛ mɛ lo, hwenɛ́nu a nǎ ylɔ́ vodúnsi xóxó lɛ́ɛ, bɔ è nǎ jɛ afɔ kplɔ́n yě, bó ná jɛ gbe kplɔ́n yě jí, bó ná jɛ nǔnywɛ́ ɖě yě sin gǎnzán, sun lě e è ma nɔ ɖu, nǔ lě e vodúnsi ma nɔ wa, xógbe lě e vodúnsi ma nɔ ɖɔ. Énɛ́ lɛ́ɛ wɛ yě nɔ kplɔ́n, mǐ nɔ mɔ ɖɔ é má yě hwɛ̌ kpódó nɔ ɖó hun ɖe tɔn sín azǎn. Vodún nyi azě ǎ, vodún ɖé ka nɔ hu mɛ kpɔ́n gbeɖé ǎ. Gbɛtɔ́ ɖésú mi nu e ɖo ta mǐtɔn nu lě ɔ́, é wɛ nyí azě ɔ́, bó nyí nǔ nylakan gbɛ ɖě wá gbɛ mɛ lɛ́ɛ bǐ. Tóli gbɛtɔ́ wɛ nɔ yi vodún gɔ́n bó nɔ ɖɔ blǒ lě nú mɛ lě, blǒ lě nú mɛ lě. Ní a ma yi vodún gɔ́n bó yi zé mɛɖé d'é mɛ bó ɖɔ ní bló lě nú mɛ lě ǎ, vodún nɔ wa nya ɖé nú mɛɖé ǎ, vodún nɔ hwlɛ́n mɛ gán wɛ. Gbɛtɔ́ ce yɛɖagbekpɔ́ntɔ́ Royal TV Bénin tɔn lɛ́ɛ, flɛ́n wɛ ná sú ta ná ɖó bó ná ɖɔ ami ɖɔ mi ɖe mǐ lɛ́ɛ kpɔ́n bó ná nyí mǐ ní yi akpáxwé ɖě sɔ́ nyí akpáxwé bó gɔ́ ná nǔ e wa toxó tɔn ɖe te lɛ́ɛ, mɛɖaxó kun lɔ gán gbagba la. Mɛɖaxó Azɔngbɔ, kú ván gbɔ kú avɔ bó kú cɛ dó xó tɛ́ ɖó atɛ́ xó sín agbajɛ́, bɔ gbɛtɔ́ ɖě ɖe la lɛ́ɛ yě kpínkpɔ́n xá mì bó zɔ́ mɔ xá mì. Nǔ énɛ́ é nɔ nyí nǔ bó nɔ víví aɖǐ ɔ́ tawun bó ka zɔ́n nɔ víví ná gbɛtɔ́ ɖě ma ɖe Benɛ́ to mɛ fí ɔ́ lɛ́ɛ. Ɖó yě lɛ́ɛ yě wɛ nɔ nyi agbo jɛ mɛ bó nɔ kpɔ́n, yě nɔ kpɔ́n vataklányá tɔn. Ɖě mǐ ní xó ɖɔ fí din, gbɛtɔ́ ɖě kpínkpɔ́n mǐ alɔnu alɔnu fí ɔ́ fí din. Ɖó yě nɔ ba ná nyɔ́ nǔ ɖě ɖe jijɔ to yětɔn mɛ. Énɛ́ sín gbe wɛ nɔ dó ná mǐ tawun bɔ mǐ ɔ́ zun mɛ dín, mǐ sɔ́ ɖe nǔ yětɔn ɖɔ dó yě bó ɖɔ malheureusement lé. Nukún ɖě wɛ yě nɔ zé bó nɔ kpɔ́n mǐ ná, nukún jidɔ́ tɔn wɛ é ná nyí. Mǐ ɔ́ su lɛ́ɛ ahɔn ɖě wɛ mǐ nɔ zé kpódó tó ɖě mǐ nɔ zé bó nɔ cyán xó lɛ́ɛ ná kpó. Tó jidɔ́ tɔn, ahɔn jidɔ́ tɔn wɛ é ná nyí. Ná ɖɛ ɖě yě nɔ xo ná mǐ, yě nɔ ɖɔ ami malheureusement lé, mǐ ma ná ɖɔ bɔ é ná nyí kú ná mǐ, mǐ ma ka zɔn azɔn ɖɔ bɔ é ná nyí azɔn ná mǐ. É ná nyí mǐ kpɔ́n gbeɖé gbeɖé kpɔ́n ǎ. Mɛ ce lɛ́ɛ, be ní ɖɔ ma klɔ́ mǐ ǎ, xó kɛ́ɖɛ́ nɛ́, xá kɛ́ɖɛ́ ka nɛ́, nɛ́ mǐ ɔ́ su mɛ tín mi kpɔ́n xó ɖě wɛ mǐ fó atɛ ɖe té tɛnígbe ɖě nyí azǎn 26gɔ́, xó jɔ xó kɛ́ɖɛ́ mǐ hɛn wá te ɖó é nɔ yě ɖe nǔ wa káká, yě nɔ wá jínjɔ́n ayǐ bó nɔ lɛ́ tamɛ kpɔ́n. Ɖě wá malheureusement lé, sɔ́mi sɔ́mi ɖě nyí sɔ́mi sɔ́mi bɔ mǐ nɔ bló ɖe Benɛ́ to mɛ fí ɔ́, pàtàkì todɔnkplé bó má 20gɔ́ ɖe sɔ́mi sɔ́mi sín ali jí ɖě nɔ ylɔ́ ɖɔ 20e circonscription électorale. Mɔ̌ wɛ è nɔ ɖɔ ɖo yovó flasé gbe mɛ. Ní mǐ bló sɔ́mi sɔ́mi mǐtɔn fó, mǐ mɔ sɔ́ nɔ wá kan xó byɔ́ mǐɖée ɖɔ ahwan ɔ́ ɖě mǐ ka xo bó fó din a? Ahwan ɔ́ fítɛ́ é ka yi kplá mǐ jɛ? Mɛɖé lɛ́ɛ mǐ zé bó ɖó gǎn flɛ́n nɛ́, mɛɖé mǐ zé ɖó flɛ́n lɔ wɛ, má ná nɔ kpɔ́ bó ná gɔ́ alɔ nɛ́ bó wa azɔ̌ xá ɛ ɖe nukɔn yi nɛ́ tíin a? Gbɛtɔ́ sukpɔ́ tíin bɔ ɖěe ɖikpó ɖikpó awe lɛ́ɛ ɖě mǐ ɖe fí ɔ́ din é, hwɛ ɔ́, má gbɔn toxó ɖɔ gbɛ́ ɖokpó lɔ mɛ bó yi tɔ́n. Bɔ mǐ ka dó bó ka bɔ hwɛ wɛ ɖu gǎn ɔ́ ɖi ɔ́ ná ɖɔ nya ɖé flɛ́n din kɛ́ɖɛ́ kɛntɔ́ ce wɛ, ɖó ɖikpó kpo má bló nǔ ɖokpó lɔ. É ja xwlé ɖɔ nya lɔ ka bló mǐ nya. Nya ɖíe é bló mǐ a? Bɔ nɛ́ ɖo azɔ̌n ɖě é ɖe flɛ́n bɔ nya hiɛ ɖó ná wa, bɔ è mɔ ɖo azɔ̌n ɖé flɛ́n nya ɖé flɛ́n lɔ, nya lɔ ɖó ná wa azɔ̌n lɔ ɖó akúnɖéwéma étɔn wú é ɖó. È nɔ ɖɔ é ma ka bló mǐ nɛ́. A sixú hwebǐ gblɔ ganjí ɔ́, nya nɛ́ ka bló mǐ a? Bɔ é nɔ zɔ́n lobɔ azɔ̌n ɖé zɔ zé ná gbɛtɔ́ ɖě zɔ wa azɔ̌n mɔ̌kɔtɔn, è nɔ zé bó zé amɛ ɖěvo. Alo è zɔ é zé bó zé atoví ɖě ma zɔ́n to lɔ mɛ. Gbɛtɔ́ ɖě ka to lɔ mɛ bó wa azɔ̌ wa ɖo to lɔ mɛ bó ɖe ta kwɛ́ sú ɖó to lɔ mɛ, è nɔ jó xwé ɔ́ dó xwé gbe. Ɖě ɔ́ mɔ nǔ wa énɛ́, ayǐjínjɔ́n jínjɔ́n ɖě è bló wá yi énɛ́, nǔ ɖagbe wɛ. Ɖó yě wá lɛn tamɛ kpɔ́n bó kanbyɔ́ ɖɔ zuma le. Nɛ̌ wɛ toxó ɖiɖɔ lɔ nɛ̌ yí gbɔn é ɖe gán? Ɖe todɔnkpléwéma 20gɔ́ ɖe sɔ́mi sɔ́mi sín ali jí nɛ̌ yí gbɔn xó lɔ ɖe? Tamɛ lɛ́n kpɔ́n énɛ́ lɛ̌ ló wɛ. Gbɛtɔ́ ɖě kpínkpɔ́n mi lɛ́ɛ yɔ̌sú mɛ tíin, yě sixú sukpɔ́ ɖě tɔn zɔ́n nǔ énɛ́ mɛ. Ényí nǔgbó víví aɖǐ ɔ́ tawun bɔ mɔ ɖɔ zuma le, nɛ́ ɖɔ yě ná sɔ́ nɔ gbɛ kan dó nú mɔ nɔ bló gbɔn mɔ̌. É ná víví. Nɛ́ ɖɔ è bló hǔn jɛ́n hǔn, yě nɔ jó dó ná tokpɔnla lɛ́ɛ, tokpɔnlaví lɛ́ɛ, nɛ́ yɔ̌sú mɛ tíin yě nɛ́ bló, bó kan xó jɔ xó byɔ́ yěɖée lɛ́ɛ. É ɖe mɔ̌ kɛ́ɖɛ́, a ná mɔ ɖɔ zuma nɛ́ jɛ sɔ́mi sɔ́mi sín hwenu, mɛ bǐ mǐ ná dó nɔví nɔví sín gbe. Ɖó sɔ́mi sɔ́mi ma nyí ahun xixo. Ahun xó wɛ nɛ́ din a? É nɔ zɔ́n ká bɔ è nɔ zin alɔ gúdo gbɛmɛ tɔn bɔ dotóxwé jɛ́n è nɔ fɔ́n ɖe. Gbɛtɔ́ nɔví nɔví nɔ xo ahun xá yěɖée lɛ́ɛ ɖe torí sɔ́mi sɔ́mi wútu. Nǔ énɛ́ ɖi ɔ́ mɔ nɔ zuma é ta tɔn kplé bó kan xó byɔ́ mɛɖée lɛ́ɛ, nǔjɔnǔ wɛ. Nǔjɔnǔ wɛ. Bɔ ɖi ɔ́ ná byɔ́ yě mɛ ɖě wa azɔ̌n mɔ̌hunkɔtɔn bó ɖɔ ayǐ ɖɔ zuma le, alanmɛ sín hunsin ɖagbe nɛ́ xo dó yě lɛ́ɛ. Bónú yě jɛ hweɖěvonu, yě nɛ́ sɔ́ lɛ́n tamɛ kpɔ́n bó bló. A ɖó xó ɖé bó ná zé gɔ́ ná xó ɖé un ɖɔ vlavo wɛ alo? Ma un ɖɔ ma ɖó xó ɖé ɖó nɛ́ nyí ɖɔ acɔ́ jɛ gbɛtɔ́ awetɔ́ hǔn kpa. Acɔ́ jɛ gbɛtɔ́ hǔn kpa, nǔjɔnǔ tawun wɛ nyí nǔ ɖé è bló wɛ. É ma sukpɔ́ bɔ é nɔ nyí mɔ̌ ɖé to mǐtɔn mɛ ɖ'ayǐ, bɔ è nɔ bló sɔ́mi sɔ́mi bó sɔ́ nɔ jínjɔ́n ayǐ mlɔ́ lɛ́n tamɛ kpɔ́n ɖɔ nɛ̌ wa mǐ ka ɖe wɛ. Cí ɖɔ yě ɖe kɔ́nta bló. Kɔ́nta wa yě ɖe. Bó ɖɔ bé kɔ́nta nɛ̌ wa mǐ ka ɖe lɔ ka lin ɖó a? Lɔ nukɔn yi a? Nǔjɔnǔ titewungbe wɛ bɔ mǐ nyí biblótɔ́. Kɛ́ɖɛ́ yě ɖe hun nɔ gán gbagba la ɖɔ gbɔn alanmɛ sín hunsin ɖagbe wɛ ná nyí mitɔn. Sɔ́mi sɔ́mi ma nyí ahun. Nɛ́ nyí ɖokpó yi kpó tɛ́ nyí nɔví nɔví ɖ'ayǐ, ma nyí gǎn gbɔn hun ɖokpó lɔ mɛ. Ɖó hun ɖokpó lɔ ɖokpó jɛ́n ná gán, awe lɛ́ɛ bǐ ma ná gán. Wɛ, ɖó nǔnywɛ́ mɛ ɖokpó tɔn ka. Nǔnywɛ́ mɛ ɖokpó ɖokpó wɛ ná gán ná ɖɔ awo, hun nɔ gán ɖɔ nya gbɔn dɔ̌n, bó nɛ́ ɖi ɔ́ ma gbɔn fí. Nɛ́ hun sú mì nya wɛ, ná wá hɔn xɔ ná zé mì. Nɛ́ hun ka sú mì nya wɛ, un sɔ́ ɖe tín bó ná sɔ́ zé bɔ mì wlí ali bó yi to ɖě mɛ mì jɛ. Linlɛ́n ɖě a ɖe tɔ́n din wízí yɛ kan mɛ mǐ ná gbɔn lobo ná ɖó alǎkɔ́njí ná hɛ̌nnu sogló tɔn. Ɖó a ná mɔ ɖo walɔ mɔ̌hunkɔtɔn wú yě nɔ zán. Mǐ ɖó alǎkɔ́njí ná yě ná kpataki nɔ mǐtɔn ɖaxó. É yi Savadenu. Yagba, é xo tokan ɖe gbɛ fí bɔ jɔ nyi. É xo fífá kan ɖe Benɛ́ to mɛ fí ɔ́, zó klékún hwenu gbɔn, káká wá kɔn ɖó tokan ɖé ɖe Flɛ́nsi hwenu din. Mɛ ɖaxó ya énɛ́ kɛ́ɖɛ́ mǐ ná ɖɔ é wa tozɔ́n, é wa tozɔ́n titewungbe bɔ Mawu gbɛɖótɔ́ ná kɛ alɔ bó yí alǐndɔ̌ étɔn ɖó tɛn ɖagbe mɛ, bó ka ná kɔn fífá dó hwɛndo lɔ bǐ kpákpátá jí, bó ná ná lanmɛ syɛ́n hunsin ɖagbe mɛ ɖaxó lɔ zú sogló lɔ zú mɛ dín, bɔ mɛ dín ná nɔ flɛ́ kpɛɖé lobo ná sɛ vǐ lɛ́ɛ dó kpɛɖé, vǐví lɛ́ɛ é ná nɔ yě gɔ́n lobɔ xó jɔ xó nǔnywɛ́ zinzin ɖě ɖe mɛ ɖaxó mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ sí é, mǐ ná mɔ yí ɖe sɔ́mi sɔ́mi sín ali jí, tozɔ́n wiwa sín ali jí. Ɖó mɛ ɖaxó lɛ́ɛ ɖu tokan lɛ́ɛ to fí kɛ́ɖɛ́ malheureusement lé é bló to yětɔn ɖó ǎ. É xo tokan hwɛ̌ ma hwɛ̌ cóbɔ é wá gló, é ka é bló tawun. Malheureusement lé xó ɖé a ɖɔ énɛ́, mɔ̌ wú yě lɛ́ɛ yě nɔ bló gbɔn. Bɔ vǐ yětɔn lɛ́ɛ yě bǐ mɔ nɔ gbɔn akpá ɖokpó ɔ́ xwé. Mɛɖé sɔ xó dó togán ɖě ɖe flɛ́n, mɛɖé sɔ xó dó acɛkpa ɖě ma ɖe gbe ɖokpó dó xwɛ, mɛɖé ma gbe ɖokpó dó acɛkpa bɔ yě nɔ ma yěɖée kpé. Ɖó nǔnywɛ́ ma ɖe ali ɖokpó lɔ nu. Nɛ́ yě bló káká malheureusement lé fífónu étɔn, vǐ yětɔn lɛ́ɛ ɖě kpékpé nɔ nɔ wɛ nya wɛ. Bɔ yě ma káká yě nɔ ma ɖó sogló xwé. Nǔnywɛ́ lɛ́ɛ nya mɔ ɖɔ bé nǔnywɛ́ ɖaxó wɛ a? Bɔ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ mǐ ɖó ná yí kplɔ́n, mǐ ɖó ná yí kpɔ́n d'é wú bó ná nyɔ́ ɖɔ zuma le sɔ́mi sɔ́mi kɛ́ɖɛ́, é ma nyí ahunzín nú. Mɛ ɖokpó ɖokpó ɖó ná gbɔn ali ɖě jló é. Ɖó sɛ́n to ɖě mɛ mǐ ɖe, to ɖě sɛ́n gbe jí wɛ. To ɖě sɛ́n jí to lɔ ɖe. Amɔ ma, bɔ sɛ́n mǐtɔn ka ná acɛ mǐ ɖɔ zuma le mɛ ɖokpó ɖó jlɔ́jɛ, bó ná lɛn nǔ ɖě jló é, bó ná ɖɔ xó ɖě jló é, bó ná bló, bó ná wa azɔ̌ xá toxóɖɔgbɛ́ta ɖě jló é. Gbɛtɔ́ tɔn mǐ ka ná ɖe ahun tɔn mǐɖée lɛ́ɛ. Mɛ ɔ́ lɛ́ɛ, fɔn lɛ́ɛ ɖɔ xó amɛ ɖo adǎn ma cí o ná mi. Mi ɖe nukɔn yi kpowun ɖě kpo lɛ́ɛ mi ɔ́ sɔ́ ɖɔ xó kpó ayǐ bɔ ná vɔ́ gɔ́ zé ɖó tó mɛ ayǐ wɛ nyí ɖɔ zima. Ɖěe yě lɛ́ bló din, yě wú ɖě nyí nukɔntɔ́ lɛ́ɛ bló din, yě ní tɛ́nkpɔ́n bó sɔ́ wá yi tolaví lɛ́ɛ mɛ, bó ná nyí tolaví lɛ́ɛ ɖésú kpákpá. Nɛ́ gbɛtɔ́ ɖě ɖe dǒdó lɔ dó káká ní wá dǒ yě lɛ́ mɔ nukúnnú jɛ mɛ. Yě ɖésú kpákpá ní mɔ nukúnnú jɛ bó jínjɔ́n ayǐ bó nyɔ́ ɖɔ zima. Sɔ́mi sɔ́mi ma nyí ahun, nɔví nɔví nú sín nǔ wɛ, bɔ mǐ ná bló ɖiɖe nɔ kpá ba lɔn nɔ gɔ́. Wí nɔ gɔ́ ga lɔ sí. Sɔ́ fó mǐ ná sɔ́ mɔ mǐɖée bó jɛ aya. Mɛ mɔ nɛ́ a kpɔ́n gǎn sísɔ́ tokpɔnla mǐtɔn lɛ́ɛ tɔn, mɛ lɛ́ɛ xó ɖɔ nǔ ɖe. Amɔ̌ ɖɔ zuma nɛ́ è ɖó yě kɛ́ɖɛ́ lě. Gbɛtɔ́ ɖě lɛ́ɛ tɔn ɖě fúnɛ ɖó yě mɛ bǐ mlɔ́ zɔn toxóɖɔgbɛ́ta ɖokpó lɛ́ɛ mlɔ́ wá. Ɖě mɔ ɖɔ nya lɔ azɔn wá gbé ja yɛ. yě nɔ ɖɔ a nya ɔ́ ma bló mǐ ma, mǐ ná hɛn nǔ dó gblé bɔ è nɔ dó avaja lɔ bó nɔ kún nya lɔ bǐ. É ka ɖe mɔ̌ kɛ́ɖɛ́, azɔ̌ lɔ ma yi nukɔn. Nɛ́ nyí ayǐgbá mímá, ayǐgbá mímá xɔkpɔ́n dagbo tɔn xwe ɖé xwe ɖé nú yě ɖó nǔ énɛ́ te bɔ è ɖɔ bé yě fin ayǐgbá tɔn wɛ fí é. Yě sɔ́ kɛ ɖé ka yě te ǎ. Bɔ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ din yě ɖó nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ te. É zɔ́n bɔ gbɛtɔ́ sukpɔ́ sɔ́ tlɔ́n fí bó ɖe ayǐgbá yětɔn xɔ ɖó toxo mɛ bó ɖe xɔ lɛ́ɛ gbá. É ɖe mɔ̌ to lɔ ma nukɔn yi nɛ́. A ma mɔ ma, lotissement xó ɖe to mɛ fí bɔ è ɖɔ bé é kpɛn kpɔ́n, mɛ ɖé flɛ́n ma bló, mɛ ɖé flɛ́n ma gbɛ ɖé mɔ ɖɔ énɛ́ lɛ́ɛ to dɔn yi gǔdo sín walɔ kɛ́ɖɛ́ wɛ énɛ́ lɛ́ɛ. Mǐ ɖó ná jínjɔ́n ayǐ bó ná ɖɔ zima lé mɛ yɔ kpódó ɖyɔ̌zú kpó nɔví nɔví mǐ nyí. Ma bló toxóɖɔgbɛ́ta ɖokpó lɔ ma zɔn mǐ nyí kɛntɔ́. Ma zɔn mǐ nyí kɛntɔ́. Wúnɛ. Ɖó hweɖénu gbɛ víví mɔ̌ wɛ, un sɔ́ hɛn ná sɔ́ dɔn we wá dé. Wɛ. Bɔ mǐ ná nukɔn yi. Bɔ mǐ ná jɛ mɛ jí. Ɖě nɔ yi bɔ nɔ ɖě hwe ayi bo jɛ ayǐ yɛ. Linlɛn xɔ tɔn ɖě a ɖó bó ná dó bló bó ná dó hɛn to lɔ yi nukɔn ɛ. A ná ɖɔ agbɛtɔ́ yɛ gɔ́ ɖo nya ɖiɔ lɛ̌nlɛ̌n ɖ'ayǐ bó ylɔ́ bé azɔ̌ lɛ́ɛ nyɔ́ ná wa lɛ́ɛ ɖi ma. Bɔ to lɔ ná mɔ dɔn amɔ̌ ɖé xɔ flɛ́n din yɛ. Xɔ zě yɔ bó kpɔ́n, zě ɖiɔ dɔn yɔ, bó zé gán ɖó to bó kpɔ́n bó cyán ɖě. É ɖe to ná yi nukɔn, toví lɛ́ɛ ná gbɔjɛ́. Mɛ ɔ́ lɛ́ɛ, é ná cɛ ná mi nɛ́ mi gbɛ́ dó bó ná ɖɔ kɛ́ɖɛ́. Mǐ ná jínjɔ́n xó lɛ́ɛ jí fí ɔ́ ká bɔ ganmɛ ná yi dó mǐ bǐ kplɔ́kplɔ́. Nɛ́ mǐ tlɔ́n flɛ́n, mǐ ná dó gbe ná mɛɖaxó Lazare. Lazare Sarr heureusement lé nɛ́ kú jɛ dó nǔmɛtínmɛ ná to kpódó yě mɛ ɖě kpó kpó nɔ kpɔ́ bó wa azɔ̌ ɖe sɔ́mi ná ɖe sɔ́mi sɔ́mi ɖě wá yɛ yě lɛ́ɛ toxóɖɔgbɛ́ta sɔ́ wí mɛ nɔ sɔ́ mɛ nɔ. Mǐ ná dó gbe ná yě ɖɔ kpó wezun kpó hwlɛ́n. Mɛɖaxó sí jɛ ministre mǐtɔn yě kpó yě kpó wɛ nɔ kpɔ́. Ɖagbe ɖagbe ɖi ɔ́. É ná cɛ ná mi ma. É ná cɛ ná mi ɖó nɛ́ ɖɔ zima lé yě ɖɔ ɖó yɛhwe ma ɖɔ nɛ́ xɔ amɔ xomɛ gblé nú. Bó ma sin xomɛ we ayɔví wɛ nyí we é ka sin xomɛ káká. Ama ɖɔ ní ma ɖɔ jodo we. Yě sɔ́ ayɔví azɔ̌. Ayɔví azɔ̌. Yě ɖɔ jodo. Yě ɖɔ jodo ɖó é zé gbe dó jǐ bó ɖɔ zima lé nǔ ɖě wútu wɛ mi tlɔ́n mɛ é tín nǔ sukpɔ́ mɛ. Bó ka lɔ mɛ nyí ɖɔ zima lé nɛ́ wɛ zɔ́n bɔ mí a jó toxó ɖiɖɔ dó ǎ. Mí kpo ɖe toxó ɖɔ. Toxó ɖɔ. Bɔ mí ka sɔ́ ja. Hɛn ɖɔ fí ɖě mí jɛ yi din yɛ. Mí ma wo yi fí ɖé kpékpé din ǎ, bɔ mí ka ná yi fí nya wɛ. Ɖɔ mí nya yi nɛ̌ ma yi fí gbɔn. Ɖó mɛɖaxó nɛ́ mɔ ɖɔ nǔwiwa dɔn lɛ́ɛ ma zɔn jó togán mǐtɔn ɖě ɖe flɛ́n din dó é kpɛn é kpɛn. Ɖó sɔ́ kpódó kpátátín kpó nɔví nɔví yɛ. Tɔ́ ɖokpó nɔ ɖokpó lɔ jí. Nɔví nɔví yɛ. Gbe ɖokpó lɔ jí mɛ. Adɛ tlɔ́n de wá yi din ɔ́ zu kɛ́ɖɛ́ mɔ ɖɔ ɖokpó lɔ nya dó mǐ ɖe. Bé mɔ̌ wɛ nɔ nyí gbɔn nɛ́, é nɔ xomɛ gblé wá. Ɖě zɔ́n bɔ a gblé xomɛ a ɖó ná ɖɔ toví lɛ́ɛ yě ná se xlɛ́ we. Hwenɛ́nu è nɔ mɔ hwɛjijɔ ná mɛ ɖó hwɛjɛ hwɛjɛ sín hwɛ wɛ nɔ hwɛ. Mǐ ka ná ɖɔ nǔ dó nukɔntɔ́ ɖě nyí toxóɖɔgbɛ́ta sɔ́ tɔn lɔ, bó ɖɔ wíwɔ́sú mɛ tín nɛ́ dó kɔ dó nɛ́ nukɔn nɛ́ wló anyǔ. Nɛ́ ylɔ́ ɖɔ zima lé gbɔn ɖěvo gbɔn ɖěvo, é gbɔ zan glo é gbɔ zan glo zɛ̌n wɛ nɔ gba. Zɛ̌n wɛ nɔ gba mɛɖaxó. Mi tɛ́nkpɔ́n bó ɖɔ nyí nǔɖé zɔ́n bɔ toví lɛ́ɛ yě ɖe hunhun bó ɖe toxóɖɔgbɛ́ta lɔ mɛ tlɔ́n wɛ. Mi ylɔ́ yě bó kan xó jɔ xó byɔ́ yě. Nɛ́ walɔ ɖé jɛ fɛ zinzɛn ɖé jɛ flɔ́n mɛ mɛ mi hu zinzɛn lɔ sɛ. Mi hu sɛ. Mɛ mɔ ya yě bǐ ná yi bó ná jó mi dó. É cí ɖě nɔ wlí xɛ bó nɔ cu fún bǐ dó yǒ ná wɛ ma. É ná kpo godo lí go wí ɔ́ zo. É ka zɔ́n mɛ ya jɔ fɛ bɔ é nɔ yɔ zo kpakpa wɛ ɖe mɔ bló mɔ bá ɖó kpɛ tɔn zuma mi tín tɔn mɛ. Ɖó nǔɖé wútu ɖiɔ ɖɔ mɔ̌ kɛ́ɖɛ́, mǐ yí xwé ɔ́ gbe fí, mǐ yí gǎn hɔnyitɔ́ xóxó ɖě kpa acɛ ná ajɔxwé kpódó mɔɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ kpó mɛɖaxó Serge Mawuwɛɖó Axisú, mǐ yí ɖe xwé ɔ́ gbe fí ɔ́, bɔ yě mɛ ɖě nyɔ́ dó yovó flanségbe lɛ́ɛ, yě kpé kpó wɛ kpé agbo gbe nɛ́ gbe mɛɖaxó lɛ́ɛ, é ɖɔ nǔ nya yě bɔ ali ɛ gbo. Nǔɖé nyí nǔ awǔvɛ́ ɖě mɔ ɖe toxóɖɔgbɛ́ta énɛ́ mɛ, é ɖɔ xó bɔ ɖiɔ dó mɛ tíin, un ɖó alɔ akɔ́n bɔ ma un ɖó alɔ ayǐgba ma zɔn zé wá kɔ́ akɔ́n akɛ́ mɛ. É ɖɔ xó káká bɔ Lazare lɛ́ɛ ɖi mɔ̌ bló flɛ́n nyi kɛ́ɖɛ́ ɖě ján cí gbɔn. Ɖě ján cí gbɔn. Ɖě Lazare sɔ́ jɛ ɔ́ zu wɛ é sɔ́ ylɔ́ gǎn hɔnyitɔ́ lɛ́ɛ bó ɖɔ nú zima lé mí lɛ́ɛ mí ná sún va mɛ jí. Bɔ mɛɖaxó ɖɔ nú zima lé awo nɛ́ gbɔ nɛ́ má yi we có gán có gbɔ. É yi ján. Ɖó nǔɖé tunwun ɖɔ mɔ hun tomɛ xó hun tomɛ wí nɔ nɔ. Xó lɛ́ɛ hɛn ya ɖi hun tomɛ fɛ cóbɔ mǐ ná ɖɔ ɖěvo lɛ́ɛ mɔ. Bɔ azɔn mɔ̌ ɖɔ ka yi. É nyɔ́, mǐ ma ná gbɛ, amɔ̌ fífá sín kan wɛ mǐ ná xo ɖe nǔwiwa mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ kpákpátá mɛ. Fífá tín jɛ kɛ́ɖɛ́, ní ɖɔ ɖuɖu ɔ́ ná tín bɔ nunu ná tín bɔ mɛ bǐ ná gbɔjɛ́. Mɛ jɛ é ná cɛ ná ɖokpó ɖokpó ɖo mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ kpákpátá bé axɔ́lú towe wɛ mǐ ná dó gbe ná. Axɔ́lú towe hwɛndo lɛ́ɛ xɔ́lú akɔta cyɛ́nwe lɛ́ɛ bǐ. Ajɔxanwlɛ́tɔ́ ayɔkpanu ɖé tó ma kpɔ́n zɔn. Wíɖɛ wíɖɛ. Ɖé ma ayɔ víví bɔ ahan víví. Etɛ. Mlamla mi nɔ nyɔ́ nyɔ́ nya. Nǔ víví awe wɛ. Awɔ ɖé akpɔ́n ɖe avíwú ɖe wa nya. Ɖe avíwú ɖe. Nukɔntɔn la víví ɖe. È ma ɖɔ ɖe víví ɖe ma ayɔ víví ahan víví. Ma gbɛ́ nɛ́ nɔ ní ɖɔ mǐ gbɛtɔ́ ɖuɖutɔ́ lɛ́ɛ tɔn ján wɛ. Ɖě ná víví ɖě ɖe mǐ gɔ́. Bǐ yɛ víví jɔ lo. Amɔ̌ ɖě ná dɔn tɔ́ wú ɖě. Ma ná yi nukɔn ɖe. Énɛ́ mɛ bé mǐ ná dó gbe ná hwɛndo xɔ́lú Ganglozun. Ganglobɛ́. Ganglobɛ́. Alɔmazé. Alɔmazé. Kɔzɛ zun bɔ zun fá. Zun fá. Mǐ ná dó gbe ná, bó ná dó gbe ná dannɔ. Aɖinanɔ. Aɖinanɔ. Danlo, Danlo. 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 Nǎwe énɛ́ ɖě wó byɔ́ hɔn mɛ, ɖě wó byɔ́ hwɛndo lɛ́ɛ sín hɔn mɛ, é ma gɔn ma xo vodún hun kan gbeɖé. Ɖó hwla wegɔ́ ɖíe yě ɖe hunví lɛ́ɛ xo dó hunkpá mɛ bó ɖiɖe tɔn. Yě bló ɖě din kɛ́ɖɛ́ bló xwe atɔn ɖě tɛ́ntin bɔ è zɔ́ wá ɖe hunví yɔ̌yɔ́, hunví kpɔkpɔ. Hɔn kpɔ́n vǐ kpɛví nɛ́, a mɔ ɖɔ zima lé nya. Hunsi kpɔkpɔ. Lɛ̌ ɖo vodún hun gbɛ́ kpo ɖe hun gbe do. Hunví kpɛví góngón ɖě ɖe fínɛ́ ná mɔ alɔkpa ɖé wɛ ɖe hun fɔ ná. Vǐ énɛ́ lɛ́ɛ din kɛ́ɖɛ́ yě xo yě dó hunkpá mɛ din, é bló sun 9. Bɔ yě kplɔ́n yě hun fɔ, bɔ nǔ ɖě nyí hun tomɛ lɛ́ɛ yě zé lobo dó xyá yě. Ɖě ɔ́ mɔ ɖɔ zima lé ní a tɛ tɔ́ kpɔ́n xógbe yětɔn lɛ́ɛ mɛ, nɛ́ ɖɔ vǐ ɖé xɔ mɛ ɔ́ we alo asi ɖé xɔ mɛ ɔ́ we, bɔ hwɛ ɔ́ sú mɛ tín a ɖe kpínkpɔ́n ninɔmɛ towe bó kpínkpɔ́n ɖě zán gbɔn a ɖe, nɛ́ ɖɔ nǔɖé ɖe do jɛ mɛ wú, è nɔ ba do ná kpɔ́n. Gbɛtɔ́ ɖé ma gbɛ ɔ́ jí ayǐgbá mɛ fí ɔ́, gbɛ ɔ́ jí gbá jí fí bɔ mɛ vodún ma, vodún ɖé agɔn, vodún nɔ gɔn ma jɔ mɛ, vodún nɔ jɔ mɛ bǐ. Gbɛtɔ́ ɖé ma ayǐgbá jí fí, bɔ vodún sín wuntun ɖé ma wǔ yětɔn. Nɛ̌ Benɛ́ to mɛ fí jɛ́n gbɛ jí ɖo mɛwi gbé jí fí jɛ́n a ɖe. Vodún nɔ jɔ mɛ ɖokpó ɖokpó bǐ. Vodún jɔ hwɛ ɔ́ ɖésú, vodún ka nɔ jɔ ɖě ɔ́. Vodún nɔ jɔ mɛ. Forcé. A ja gbɛ mɛ fí, vodún nɔ sín wuntun jí wɛ a ná gbɔn. Vodún ɖé wɛ ná kplɔ́n we wá gbɛ fí. É ɖe mɔ̌ ɖe mɛ bǐ kpákpátá gɔ́n. Nukúnnú ma mɔ jɛ nǔ mɛ mǐtɔn wɛ zɔ́n bɔ malheureusement lé, vodún lě jɔ mɛ, vodún lě cí. Nɛ́ vodún nɔ ka sɔ́ jɔ we, bó sɔ́ ɖu we ta we bó jló ná da we ján wɛ, flɛ́ we a ná nyí hunsi ɖe. Mɛ vǐ ɖě mɔ mɛ é jɔ we bó ɖu we ɖe ta we. Nɛ́ é jɔ we bó ɖu we ta we, bó ɖɔ mí jló ná da we wɛ, bɔ vodún nɔ ná si nɛ́ a nyí nɛ́. Hwenɛ́nu kɛ́ɖɛ́ agbɛ kpó ayigbe kpó a ɖó ná nyi hunkpá mɛ ná vodún nɔ bó ná nɔ kpejí ɖɛ. Vǐ ɖě mɔ mi ɖe flɛ́n nɛ́, yě mɛ 9 ka nyí 7 nukɔntɔn ɖě mɔ mi ɖe flɛ́n nɛ́ lɛ́ɛ, vodún dan e jɔ yě mɛ bǐ. Bɔ zǐnzán ɖé zán yě ɖe ɖe xwé yětɔn lɛ́ɛ gbe, bɔ mɛjitɔ́ yětɔn lɛ́ɛ ná wá yi ba do ná yětɔn, yě wá mɔ ɖɔ zima lé vodún nɔ wɛ. Ɖó yě ɖɔ ɖe xógbe yětɔn mɛ ɖɔ zima lé ɖɔ bé a nyí gbɛtɔ́ nyɔ̌nusi ɔ́ sú, bɔ té a da sú agbɛ́, azǎn atɔn gbe a da ɖěvo agbɛ́, azǎn ɛnɛ gbe a da ɖě, a ɖó ná yi ba do ná ɖɔ étɛ́ lɔ gǎn wɛ mɔ̌ bló? Ma yi ba do ná wɛ nɔ wá yi dɔn mǐ tɔn fí e mǐ ma jló lɛ́ɛ. Yě ji vǐ nyɔ̌nu kan afɔ jɛ te ná, bó kanbyɔ́ ɖɔ afɔ tɛ́ jí wɛ zɔn agbɛ́, vodún tɛ́ kplɔ́n wɛ agbɛ́. Hwenɛ́nu kɛ́ɖɛ́ nɛ́ a nyɔ́ ɛ, su ɖé a ɖó ná nyi avǐ lɛ́ɛ a ná jɛ nyinyi nɛ́ jí. Su ma nyi gbɛmɛ fí tɔn wɛ zɔ́n bɔ kú ajiji lɛ́ɛ wá ɖe kpɔ́ su. Su ma nyi wɛ zɔ́n bɔ mǐ ɔ́ sú mɛ tín lɛ́ɛ mǐ zɔ́n ɖe nyɔ̌xó kpo glanglan ɖé hwɛ̌ cóbó ɖe ayǐgbá jí fí ɔ́ tlɔ́n ǎ. Mɛ nukúnnú mɔ jɛ nǔ mɛ ɖó ná tín tawun. Fí ná gbɔn kpowun bó ná ɖɔ we ɖɔ zima a nǎ mɔ gǎn ɖě kpacɛ ná xwé ɔ́. PDG xwé ɔ́ gbe tɔn, mɛɖaxó Gérard Kɔtɛ ɔ́. Bó ná ɖɔ n'i ɖɔ zin ní tɛ́nkpɔ́n ní hɛn kpó kpó awe lɛ́ɛ, mi ní zé titomɛ ɖé bɔ ɖó te ɖi gbɛ susu nyi sín akpáxwé. Mǐ nɔ fí wá yi bó ɖɔ xó dó aziza mǐtɔn ɖokpó égbé ján. Gbɛ ná. Gbɛ ná wú. Mǐ ɖɔ xó ɖó gbɛ susu sín akpáxwé. Ɖě mi ka sɔ́ ɖɔ xó din káká hwe yi ɛ, mi sɔ́ lɛ́ kɔ akpá ɖokpó lɔ é sɔ́ hwan mì kpɛɖé. Bɔ é byɔ́ ayixa ce mɛ un ɖɔ má ɖó awe xa ɖokpó. Gbɛtɔ́ to yɛɖagbekpɔ́ntɔ́ Royal TV Bénin lɛ́ɛ sín nukún mɛ. Un ɖɔ din ma, ɖě gbigbɔ dó wɛn mi dó wɛn ce ɖě dó wɛ. Mi tɛ́nkpɔ́n bó ní gbɛ susu nyi sín azɔn ní bɛ́ ɖe xwé ɔ́ gbe. Mǐ ná dɔn sɛkpɔ́ gǎn ɖě ɖe xwé ɔ́ gbe lɛ́ɛ kpataki gǎn directeur mɛɖaxó Modeste Daboa, bó ná zé xwlé ɖɔ mǐ sɔ́ zé nǔwiwa ɖokpó ɖó te bɔ è nǎ ylɔ́ ɖɔ è zɔ ba nyǐkɔ ɖé bó ɖó ná, bɔ è ka ná nɔ tín nǔ mɛ, è nǎ nyí gbɛtɔ́ nǔnywɛ́ zinzindótɔ́ mɛ e nɔ gbɛ mɛ fí bó nyɔ́ gbɛ sín su lɛ́ɛ, yě ná nɔ akɛ dó xó ɖé xó ɖé lɛ́ɛ ná mǐ. Ná dó dɔn ayixa mɛ jɔjɔja lɛ́ɛ dó wá nǔ ɖé lɛ́ɛ jí. Kpataki, kpataki. Ɖó nǔ lɛ́ɛ é nɔ hɛn gblé tawun. Awunkɛn, a nǎ se ɖɔ gbɛtɔ́ kú, gbɛtɔ́ nabí ɖé nɔ kú gbe ɖokpó, é hú gǎn. É hú gǎn. É nɔ mɔ̌ mɛxó lɛ́ɛ hwenu ɖ'ayǐ ǎ. Nɛ́ mɔ̌ é ɖe ka ɖe zo mɛxó lɛ́ɛ ka yi tó ná va. Ɖó vǐ ɖě mɔ a ɖe énɛ́ lɛ́ɛ din é, nɛ́ è kplɔ́n yě káká ná su 7. Yě lɛ́ɛ yětɔn jɔ yě sɔ́ sɔ́ wa ɖo watan watan ɖé ǎ. A sɔ́ mɔ yě ali wo ɖé jí bɔ yě ɖi nǔ gíjagíja ɖé wa. É ma nyí ɖɔ mǐ ɖɔ xó bó gbacɛ, a byɔ́ hunkpá mɛ jɔ bó nɔ hunkpá mɛ káká bó tɔ́n, è nɔ se céɖécéɖé dɔn. Bɔ ní a ka sɔ́ kpɔ́n hunsi lɛ́ɛ sín nǔwiwa ɖi toxo lɛ́ɛ mɛ ɖi aligbó lɛ́ɛ jí, é nɔ xwe ali. É nɔ gán mǐ wú gbagbɔ nɔ cɔ́ yi xɔ mɛ yitɔ́ lɛ́ɛ nɔ. A ma ná yi din bó mɔ hunsi ɖé din, bɔ gbɛ yětɔn ná jɛ bɔ é ná ɖe zun dó bó zun. Alo é ná ké vodún bó ɖu a ma se kpɔ́n. É ná ké vodún bó ɖu a ná se kpɔ́n. Gbɛtɔ́ nɔ tlɔ́n sinsɛnxɔ mɛ tlóló bó nɔ jɛ kɔ́ jí, bɔ gbɛtɔ́ nɔ ba xwé bɔ é nɔ ké vodún. Bɔ é nɔ ké vodún bó nɔ ɖu yi. Ɖó é ma nyɔ́ we ɖe alɔ vodún nya ka ɖu ma, vodún wɛ ma. Étɛ́ lɔ gbɛ́ mǐ ka ɖe, étɛ́ lɔ yí mǐ ɖe? Étɛ́ gbɛ́ mǐ ɖe? Ma é bló mǐ ɖe. É bló nǔ jɔ lɛ́ɛ ɖe mǐ gɔ́n. Bɔ mǐ jó dó. Mǐ jó dó. Bó zɔn mɛ ɖěvo, zɔn mɛ ɖěvo sín nǔ jí lobo hɛn ɖó alɔkpa ɖé jí kpowun. Bó nɔ zé mǐtɔn jɔ mlɔ́ ɖɔ. Nǔɖé ma flɛ́n. Nǔɖé ma flɛ́n, lɛ̌gba wɛ. mɛɖé ka mɔ lɛ̌gba lɔ kpɔ́n a? Mi ɔ́ su jɛ lɛ̌gba, mi ɔ́ jɛ Mawu. Lɛ̌gba miɖée lɛ́ɛ tɔn kpó Mawu miɖée lɛ́ɛ tɔn kpó sín. Vodún hun nɔ wa nǔ nylankan ɖé ǎ. Gbɛtɔ́ wɛ nɔ yi zé mɛ jó, vodún nɔ vodún lɛ́ɛ hu. Amɔ̌ mɔ vodún ná cí te gbeɖé hu mɛ ɖé kpɔ́n. Gbɛtɔ́ jɛ́n ná yi zé jó ɖɔ yi hu i. Mɛ ɖé zé mɛ jó, vodún mɛ lɔ ní hu wɛ, mɛ hu mɛ, vodún hu mɛ alo mɛ lɔ hu mɛ? Mɛ lɔ hu mɛ ma, vodún mɔ dó amɛ hu xo ɖé wɛ a? Ɖě xlɔ́ ɖé gbɔn ɖe to lɔ mɛ, ɖě kplɔ́ ɖé bo ɖo awɔnnu gbá gbɔn lɛ́ɛ wí nɛ́. Mǐ ka ɖó ná ɖe énɛ́ lɛ́ɛ tɔn bó ná ɖɔ nǔ dó mɛɖaxó Sa Majesté Hwɛdóxɔ́lú ɖɔ nɛ́ kú cɛ́ dó azɔn ɖé wá é, nɛ́ kú dó mɛwi tó zé dó jǐ, bó kú dó vodún hun tomɛ jlá ɖó, bó ná dó gbe ná Danlɔ Aɖinánɔ, Danlɔ ɖɔ wíwɔ́ su mɛ tí nɛ́ kú cɛ́, nɛ́ kú cɛ́. Ényí vodún hun nɔ wa ɖagbe, ɖagbe ɖé nɔ wa bɔ ɖě ɔ́ su mɛ tí se, é ná nyí ɖagbe lɔ wa ná hɛ̌nnu yětɔn lɛ́ɛ bǐ kpákpátá tɔn. Bó ka ná wa ná hunsi ɖě tlɔ́n hun kpá wɛ flɛ́n lɛ́ɛ, bɔ yě ná nyí hunsi kpɔkpɔ bó ná ló dó hun ná nɔ alɔ yětɔn nu afɔ́nnu bɔ zǎn ná kú. Bɔ é jɛ afí ɔ́ tlɔ́n gbé, yě ná zé hun kan jó ná oví ɖěvo. Mɔ̌ wɛ. Xóta ɖé ka sɔ́ kpo flɛ́n glanglan ɖé bɔ mǐ ná kɛ nu d'é jí a? Xó kpo gba o, ali mǐtɔn gbǐgblé ɖe ní a jí. Ɖe ní a jí sisɛ do. Ní a jí sisɛ nu dɔn. Sisɛ nu. Ali lɔ gbǐgblé. Ali nɛ́ ka mɔ cí flɛ́n din gǎn tokpɔnlagán ɖě kpa acɛ ɖe Ajɔhunka lɔ mɛ dɔn. Mɛɖaxó Zannugbɔ é ka se xó mɔ̌hunkɔtɔn ɖé a? Kabǐ te ná nɔ ka ba ali lɔ ná má ɖó awe hwɛ̌ cóbɔ è nǎ wá jɛ xlokó xó dó jí a? Awo ma ná ɖi ke. Tokpɔnlaví gán Zɔzɛ́ dɔn. Mɛɖaxó, mi ka se xó mɔ̌hunkɔtɔn ɖé flɛ́n din vlavo a? Mi ɖíe, mi ɖíe. É ma wo tɔ́n bó vlán awɔnnu ǎ. Yě nɔ kɛ nu ɖɔ xó. Vlán ná vlán hwɛ̌. É ma wo jɛ nukún jí ǎ. Vlán nɔ vlán hwɛ̌. Ɖó ayǐsun wá ɖe ali lɔ ɖu zɔn glɔ́. É ɖe ali lɔ ɖu zɔn glɔ́. Mawu ma yi ɖi ké nɛ́ bó nɔ nyí gbɛtɔ́ ɖé jɛ flɛ́n nɛ́ wán. Ɖó wǐnwán hwenu e dɔn mɔ̌to wɛ ná nyí wɛn a, kɛkɛ́ ná nyí wɛn, étɛ́ ka ná wá yi tɔ́n ɖi gbe nɛ́ nu? Kɛ afɔzɔntɔ́ cɛ́bɛ́cɛ́bɛ́ ɖi nɔ wɛ ná nyí wɛn. Wǎn lɛ́ ná wán din, bɔ mɛ lɔ ná yi gblé wǔ hwɛ̌ cóbɔ xó ko xó ná wá ɖi lobo nya ɖɔ bé ali gblé ɖe fí ɖé fí ɔ́. Mɛ lɔ tɛ gblé wǔ hwɛ̌ bɔ è mɔ mɛ lɔ zé ma nyí nǔɖé nɛ́. Ní ali lɔ wán bó má ɖó awe, mɛɖé ma sɔ́ sin gǎ yi dɔn. Mɛɖé ma sɔ́ sin gǎ wá te. Ali ɖě tɛ́ sɔ́ kpo ɖe, bɔ gbɔtɔ́ lɔ gbɔ nya gbɔn? Yě ma gbɔn tɔ jí a? Mɛ tɔ jí a gbɔn ɖě wɛ zɔ́n bɔ yě ma nu kɛkɛ jɛ din a? É ka ná vɛ́ wǔ ná mɛ ɖě nyí ajɔ̌watɔ́ to mǐtɔn mɛ tɔn lɛ́ɛ, ɖó gbɛ ɔ́ tín mɔ hɛn zɔn tɔn bó ná yi sa dó Xɔgbónu dě ɔ́. É ná vɛ́ wǔ wá yi wɛ ali ɖé ma tɛ tɔ jí ɔ́ zɔ́n hwɛ̌ wɛ nya yi gbɔn. Fí ɖé a gbɔn gbɔn yě ɖe. Mɛ gǎnxɔyítɔ́ ɖě kpa acɛ ná ali xó ɖe Benɛ́ to mɛ, mi jɛ́n nɔ bló. Ali ó wán, ali ó ɖe ɖuɖu bó ná wán. Ɖe Zɔzɛ́ nɛ́ é jí jowun dě ɔ́, nɛ́ mi ma wá bó wá bló ɖó ǎ. Toví lɛ́ɛ wɛ mi ɖu gǎn ná, mi ma nɔ te nɛ́ yě lɛ́ kú hwɛ̌ cóbɔ mi lɛ́ wá wé gǎnxɔyítɔ́. Bó ka sɔ́ dó gbe ná mɛɖaxó ogǎn togán Benɛ́ to ɔ́ tɔn, é se é nɔ bló ján wɛ mɛɖaxó. Xó lɔ nɛ́ mǐ zé wá gba mi dɔn sá dɔn nɛ́ mi ɖe gbe ná gǎnxɔyítɔ́ mitɔn ɖě nɔ kpé nukún dó ali wú. Kpataki directeur ɖě nɔ kpa acɛ ná ali xó. Mɛɖaxó, xó lɔ wá mi ɔ́ zú gɔ́n ká ma. Mi ya wɔ fɔ́n kplawun bó nɛ́ nyí ɖě mi ya bló gbɔn bó nɛ́ nyí ɖě ná bló ali nɛ́ ɖó gbɔn yi nɛ́ bló ɖó. É ma nyí nɔ zí ma jɔ é ná jɔ hwɛ̌, bɔ è nǎ wá ylɔ́ kponɔ lɛ́ɛ bɔ è nǎ hu kata jí, bɔ gbǎví nukpɔ́nnɔ lɛ́ɛ yě ná wá bó ná yí yɛ, bó ná xlɛ́ mi ɖo azɔ̌ wa to mɛ. É nɔ jɔ mǐ lɛ́ɛ ma jló walɔ gblégblé lɛ́ɛ ɖi ɔ́ jló ǎ. Gǎn ɖě tɛ flɔ́ zúmɔ tɛ nɔ ɖi ké nǔ énɛ́ lɛ́ɛ, lɔ gblé tlóló nɔ ɖɔ ca ɖɔ è ní bló wɛ. Bɔ è ka sɔ́ nɔ bló wí jɔ wí é nɔ. A mɔ azɔ̌ ɖé wa é ɖe din lɛ́ɛ, é wa azɔ̌ é nɔ ɖó nyi, é nɔ fɛ́ wǔ. É nɔ fɛ́ wǔ. È nɔ bló wí jɔ wí. Alizɔn ɖě tɛ́ wa é ɖe din ɔ́, cékún xwe wɛ ma. È nɔ wa titewungbe tɔn bɔ jǒxo dó wɛ. Mɛɖaxó gǎnxɔyítɔ́ kpódó togán Benɛ́ to ɔ́ tɔn kpó, mi ma nɔ te kpɔ́n hwenu mǐtɔn we. Ɖó ali xó ɖé mi ɖɔ wɛ mi má gɔnugɔnu étɔn bɔ hwenu mi ná bló wěmɛ tɔn ɖó wɛ. É ali jí bó ja ma nɔ te kpɔ́n mǐtɔn we. Mi ná bló yɔ ɖó ami hwɛ̌. Mi bló yɔ ɖó nɛ́ mi nɛ́ ɖe gbǐngbɔ́n jí hwɛ̌. Ɖokpó akɛn lɔ jan nɛ́. Hǐ mɛ tɔn ɖě ka mɛ sí wɛ nɛ́ nya tamla mɛ tɔn. Ma jó dó nɛ́ hǐ lɔ nɛ́ wɛn dó mi ɖó hǐ lɔ ɖe ná wɛ. Mi bɔ mi. Mi jalé mi se. Mi bɔ mi. Ɖó toví lɛ́ɛ yě ɖe avǐví tlán. Yě avǐví. Mɛ lɛ́ɛ nɛ́ mi ma ná klɔ́ mi ǎ. Xomɛ títɛ́títɛ́. Mǐ ná ɖibla sú hɔn étɔn, bó ná ɖɔ nǔ dó ɖokpó ɖokpó nú mitɔn mi mɛ ɖě kpɔ́n mǐ káká jɛ fí din lɛ́ɛ. Kpataki marraine xwé lɔ gbe tɔn, nǎjinɔ Yagba Mathilde Mɛɖagbe, dó gbe ná mi titewungbe, bó dó gbe ná kplékplé mɛ mitɔn ɖě ylɔ́ ɖɔ ɖě nyí wǎnyínámɔnɔ aziza gbɛ ná tɔn, è ɖɔ les amis wɛ a, les amis, en tout cas fan club, fan club diaspora. Yovógbe flanségbe ɖé jɛ́n è dó ma. Diaspora. Fan club Gbɛna diaspora. Mɛ fan club yě ɖɔ, yě dó yovó flanségbe ɖé flɛ́n. Yě mɛ ɖě nɔ gɔ́ alɔ ná, yě mɛ ɖě nɔ gɔ́ alɔ ná. Les supporters, les supporters de Aziza Gbɛna, diaspora kpódó Bénin kpó. Mǐ ɖɔ nǔ dó mi. Gǎn ɖě kpa acɛ ná gbɛ̌ta énɛ́ wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Agbo Yɛlí Yɛlí. Agbo Yɛlí Yɛlí, mɛɖaxó, hwanza mi. Wí ɔ́, Wěmɛ ví jiji wɛ, Dangbo ví jiji wɛ, Agɔn ví jiji wɛ. Mi nɔ jɛ nyǐkɔ. Agbo Yɛlí Yɛlí. Axɔ́ví ɖaxó ɖe hɔnmɛ, wí ɔ́, gǎn agbagogán, Sa Majesté Agɔnmɛtɔ́nu wí tɔn wɛ. Agbagogán énɛ́ wɛ yě nyí. Mɛɖaxó, un ɖɔ nǔ dó mi sɛ́ dó to ɖě mɛ mi ɖe bó ɖɔ mi ɖɔ zima le mi ɖe kú cɛ dó to jlá ɖó. É ná cɛ ná mi ma kan ɖě mi xo dó Aziza Gbɛna wú ká bɛ ma zɔ́n wá fí ǎ. Mi tɛ wo bló nǔ sukpɔ́ sukpɔ́. Mi lɛ́ɛ mǐ gbɔn yɛkan ɔ́ jí fí ɔ́, bó dó gbe dó mi bó ɖɔ mi ɖɔ zima le mi ɖe kú cɛ. Bó dó gbe ná yě mɛ ɖě kpo ɖe Benɛ́ to mɛ ɖě ɔ́ lɛ́ɛ, dó gbe ná Anɔyi Jeanne. Anɔyi Jeanne wɔ zun mɛ tín ɖe gbɛ̌ta lɔ mɛ. Bó ka ná dó gbe ná Anɔyi Clémentine, wí ɔ́ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Xwéɖutɔ́ sín asi, Madame Xwéɖutɔ́. Ɖɔ nǔ dó mi, yě mɛ atɔn, yě mɛ nyɔ̌nu atɔn énɛ́ lɛ́ɛ ní ɖɔ yě kpé ta ɖó kpɔ́ lě, yě nɔ ɖíɖá to bǐ blěbǔ hɛn ta bɔ nǔɖé kpékpé nɔ jɔ. Un ɖɔ Anɔyi Jeanne, bó ylɔ́ Dada Clémentine, bó ka ylɔ́ Anɔyi Martine. Ɖě yě mɛ atɔn lɛ́ɛ yě nɔ kpɔ́, yě nɔ ɖíɖá to blěbǔ ɖó ta lě, bɔ nǔɖé kpékpé nɔ jɔ. Mɛ atɔn énɛ́ lɛ́ɛ, Mawu gbɛɖótɔ́ ná kpɔ́n mi, bó ka ná zɔ́ kpɔ́n mɛ ɖě kpo gbɛ lɔ mɛ lɛ́ɛ bǐ kpákpátá. Fífɔ́n mitɔn ɖagbe ná nyí. Mi gba afɔ dó nǔɖé wú, dɔkun wɛ lɔ ná nyí ná mi. Flɛ́n wɛ ná gbɔn bó ná dó gbe ná fofó ce Kanti ɖokpó. Wí ɔ́, kézúnútɔ́ gbɔn tó mɛ wɔ jí nú ɖi ɖɔhun wɛ, ɖó mɛ kézúnútɔ́ lɛ́ɛ, mǐ mɔ mǐɖée lɛ́ɛ, mǐ ɖó ná nyɔ́ mǐɖée lɛ́ɛ jɛ dandan. Mi ɖɔ gbɔnjɔ kpé ɔ́, gbɔnjɔ nɔ kpé awɔn mɛ. Wɛ. Mɛɖaxó Nathanaël Nylɔfun, Mathilde, Anɔyi Mathilde sín papa, asú étɔn nɛ́. Un dó gbe ná mi sɛ́ dó. Mi ka nɔ nyɔ́ nǔ káká. Mi á kpo xó, mi á kpo xó ká bó fun hwa. Mi á fun hwa, Mawu ɔ́ zun nyɛ ɖíe mɔ ɖó ami. Ɖíe mi á nɔ gbɛ ká bó regretter. Yɛ ka yɔ mɛ mi á gbɔn lobo ná dó gbe ná mɛɖaxó Asɔklé sɛ́ dó fí ɖě é ɖe gan yɔ mɛ, bó ɖɔ zuma le ɖuɖu kpódó nunu kpó, é ná ba jǒnɔ mi. Ɖiɔ un ɖɔ dó mɛ nya ɖe bo ce fó ɖé ma ná jó xɔ zun kan ɖé bɔ ná ɖɔ dó mɛ towe ɖě ɖe así we lɛ́ɛ, ná dó gbe ná mɛɖaxó Nestor Asɔklé ɖɔ nɛ́ kú cɛ dó fí ɖě ɖe gan yɔ mɛ, bó ná dó gbe ná mɛɖaxó Sylvestre, wí ɔ́ gbǎdáví jiji wɛ, bɔ é ɖe Sénégal to mɛ tɔn, bó nyí Eric Kúcikɔ sín gbɛtɔ́ nylɔ e nɔ kpákpá wɛ. Ɖɔ nǔ dó mi sɛ́ dó, bó ɖɔ mi ɖɔ zima le Mawu gbɛɖótɔ́ ná hɛn afɔ mitɔn ló dó ɖi gbɛɖɔ sín ayǐgbá jí. Bó ná dó gbe ná fan club toxo sín mɛ lɛ́ɛ bǐ kpákpátá kpó, bó ɖɔ mi ɖɔ zima le té tɔn. Un ɖi ɖɔ nǎ zé bɔ ɖ'ayǐ ján mi ná jó xɔ zun dó bɔ gbɛtɔ́ ɖé alɔ dó lɛ́ɛ ná ɖɔ nǔ dó bɔ mi ná klí ta ná. Má ɖɔ nǔ dó gbɛtɔ́ ɖě ɖi gɔ̌ e fí lɛ́ɛ, hwɛ̌ có ná ka ɖɔ nǔ dó ná ɖɔ wɛ ɖɔ a ní ɖɔ Anɔyi atɔn, ɖě ado yětɔn nɔ kpé atɔn bɔ zɛ̌n nɔ gba énɛ́ lɛ́ɛ zima. Nɛ́ yě zé to lɔ jí gbɛ kɔn hǔn, è nǐ zé ɖikpó yi kpó awɛ lɛ́ɛ ɖó aca lɔ mɛ. Awo ɖě yǒ se fí yǒ bǐ bló. Yǒ bǐ bló. È nǐ zé mǐ ɖó aca. A ka nyɔ́ nɔ zima le Anɔyi Mathilde mɛ ɖagbe nɔ bló ma. Awɔ jɔ nɔ bló, wɔ jɔ nɔ tɔn kɔn xóxó ma. Ó nɔ tɔn kɔn xóxó bɔ é nɔ kpɔ́n tɛ́ nɔ ja bǐ bló gbé mlɔ kpɔ́n gǒdó ɔ́ zú. É nɔ wa nǔ gba kpowun. Mawu ná kpɔ́n yě. Aliṣɛ. Gbɛtɔ́ ce lɛ́ɛ, ɖɔ nǔ dó ɖokpó ɖokpó mitɔn, ná ɖɔ nǔ dó mɛɖaxó Bónyaxó Gauthier, Ajohun ví jiji wɛ, mɛɖaxó mɔ̌hunkɔtɔn bɔ é ɖe Parakou sín to lɔ mɛ dɔn. É wlí mì sɔ bó bló mì ɖó tawun titewungbe, un ɖɔ nǔ e dó dó e mɔ̌ ma wɔn ná jí nɔ así étɔn. Sí étɔn dɔ̌ntɔ́ wɛ. É mɔ mì sɔ gba ale kpowun ɖé, é ɖɔ nɔ e ví wá, é ylɔ́ nɔví mɛxó mɛxó ɖé lɛ́ɛ gɔ́ wá mì, mɛɖaxó Etienne Bojrɛnu, Jean Soklánkplúnɔ, mi ɖu gbɛ sɔ titewungbe, un ɖɔ nǔ dó mi. Ma wɔn Cyril Bonuɔla, wí ɔ́ sú kpákpá, Wɔ̌bótɔ́ lɔ sín vǐ lɛ́ɛ ka ján wɛ. É ɖe Awɔnlin sín to lɔ mɛ dɔn, un ɖɔ nǔ dó wɔ sú susu tlala ɖɔ nɛ́ kú cɛ. Mɛɖaxó Clément Bokɔ, Kézún towe sín vǐ, Ɔjínú gbɔn kanmɛ nǔ ɖé mi nyí lɔ wɛ, wí ján wɔ sú bɔ è nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ Dadi. Wí ɔ́ sú ɖe Awɔnlin sín to lɔ mɛ dɔn ká, ma wɔn, un ɖɔ nǔ dó e susu tlala. Ná ɖɔ agbɛtɔ́ ce ɖě ɖe Sénégal lɛ́ɛ, agɔsu sín hɛ̌nnu ɖé lɛ́ɛ ɖe Sénégal bɔ lɛ́ɛ sú nyí Ɔjínú gbɔn kanmɛ nú avagojítɔ́. Josias Agɔsu, Hubert Agɔsu, un ɖɔ nǔ dó yě lɛ́ɛ kpódó asi yětɔn lɛ́ɛ kpó. Mɔ̌ ma sɔ́ wɔn fofó Enɔ́k, nɛ́ nyí agun wíwé ɖe Sénégal ɖe té, mɛɖaxó énɛ́ wɛ kpa acɛ ná Célestia ɖe Sénégal sín to mɛ. É ɖó ná tɛ́nkpɔ́n bó ná dɔn afɔ mǐtɔn Sénégal to mɛ tɔn, bɔ mǐ ná yí nukún ɖagbe kpódó yɛyímɔ mǐtɔn lɛ́ɛ kpó bó ná kpɔ́n agun wíwé lɔ xɛ. Bó ná mɔ tɔn bó zé dó jǐ bɔ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ bǐ ná. Fofó Enɔ́k, mi se nǔɖé hun ɖɔ gán gbagba la ɖɔ a? Ɖó nǔgbó wɛ mǐ hɛn mǐ yi dɔn bó yí tan, tan xó, wǎ se tan. Royal TV Bénin tɔn. A ɖó xóxlɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn bɔ a hɛn a zé Royal TV zɔn fí káká yi dɔ̌n, bɔ é ná wa azɔ̌ ɖagbe ɖagbe mɔ̌hunkɔtɔn, ɖó ɖě Agbahosi zé agun mɔ̌hunkɔtɔn ɖó dɔ̌n wɛ, mɛɖé sín alɔ mɛ wú é zé. Wú é zé bɔ ɖó wɛ. Fofó ce. Nǔ énɛ́ ta wɛ bɔ Benɛ́ toví lɛ́ɛ bǐ kpákpátá ɖó ná nyɔ́ ɛ, gbɛ lɛ́ɛ bǐ ɖó ná nyɔ́ ɛ. Mɛ ɖaxó, mi bló awǔwlí mɔ̌hunkɔtɔn, mǐ ná dó afɔ ná mi káká wá dɔ̌n. Mɛ ce lɛ́ɛ, be é ná cɛ ná ɖokpó ɖokpó nú mitɔn lɛ́ɛ, ná dó gbe ná. Nǔ ɖě pété jí ce we. Ná dó gbe ná nǎwe Hɔnfɔ Delphine sɛ́dó Amɛlíka gbéjí dɔ̌n. Donc yě nɛ́ kú cɛ́ dó hɛn sɔ́ mɛ bó kú cɛ́ dó wǎnyíyí ná fan club toxo, yě nɔ hɛn kan ɖó te tawun. Bó ná gbɔn fí bó ná ɖó alɔ akɔ́n jí ná mɛɖaxó kponɔ kan bɔ jíjlɛ́ ná nɔ mɛɖaxó sɔ́ nyi gbe. Asi étɔn tlɔ́n mǐ mɛ fí, asi étɔn tlɔ́n mǐ mɛ. Yě ka bló nǔwiwa lɛ́ɛ bó zé ɖó tɛn tɔn gǔdo tɔn tɔn mɛ. Mawu gbɛɖótɔ́ ná ɖi ké bɔ vǐ ɖě yě jó dó lɛ́ɛ, vǐ lɛ́ɛ ná nyí ta ɖagbe nɔ afɔ́nnu bɔ zǎn ná kú. Ajɔhwan nɔ yětɔn tɔn ma ná si yě zɛ jlɛ̌ go. Oklúnɔ ná nɔ nɔtɛn mɛ ná yě afɔ́nnu bɔ zǎn ná kú. Yǎ lɔ nǎwe lɔ sú Mawu ná yí ɖó tɛn ɖagbe mɛ bó ná ɖe kɛ́n akɔ́n kú ná. É ná dó gbe ná azɔ̌watɔ́ Royal TV Bénin tɔn lɛ́ɛ bǐ kpákpátá sɛ́dó alɔmakun, é ná cɛ ná mi, mi kú cɛ́ dó sɔ ɖě wá yɛ. Dó gbe ná PDG Kplɔ́gbé tɔn bó ná dó gbe ná Modeste Dabo, bó ka ná ɖɔ nǔ dó mɛ wá sɔgba ɖɔ ní kú cɛ́ dó mɔ jí nɔ dɔ̌n té dɔ̌n, mi ná zé bó ɖó flɛ́n bó ná ɖɔ é jɛ tɛ́ ní gbe ɖě ja, mi ná sɔ́ wá. Nɛ̌ gǎn towe ka ɖe awu lé ɖó é nɔ lɔ a ɖi fínɛ́? Gbídígbídí. É tɛ jɛ. É gbídígbídí bǎ to ná se. Kíkí é ná se bɔ lɛ ná ló. Mi ná dó afɔ mɛ bó xá nya bǐ. Bó gba fínɛ́ dó. Nya ɖi nɔ hɛn bɔ Mawu zú yɛ. Nya zɔ́n xo ɖɛ lɔ zú ma nɔ mì dó nɔ zɔ́n gɔ agbɛ bó dó agɔ kú ɖe. Agɔ kú ɖe. Mɛ ná xo mi ɖó alɔ kɔjá mi bó ɖó ami lɔ zú ma lé té dɔn, mi ná zé bɔ ɖó flɛ́n é jɛ tɛ́ ní gbe ɖěvo ɖě ja, mi ná kpé ɖo nǔwiwa toxo ɖěvo kɔ.